Bonsoir, merci de nous rejoindre pour cette nouvelle édition d'Info Soirée. On y va pour les titres. Stupeur à Roche Bois, une femme de 22 ans avoue avoir tué son bébé de 18 mois. Rowena Raffin a infligé un coup de poing au front de sa fille. Aux enquêteurs, elle affirme que l'enfant l'importunait alors qu'elle dormait. Il s'agit du deuxième enfant que la suspecte perd en l'espace de 2 mois. Elle fait face à une accusation provisoire de meurtre. Les funérailles de l'enfant auront lieu à Baie aux Huîtres, à Rodrigues. La nouvelle ministre de l'Égalité des genres et du Bien-être de la famille est stupéfiée et attristée par ce drame. Ariane Navarre-Marie affirme que le ministère a tenté de contacter le père du bébé, mais en vain. Elle dit suivre la situation de près. Un mort et un blessé dans l'explosion du réservoir d'un camion de waste water carrier à Deux Bras, New Grove. La victime, un soudeur, effectuait des réparations sur le véhicule. Les habitants du quartier affirment avoir entendu une forte explosion. Également à la une, intervention chirurgicale de plus de 4 heures pour Fatima Dil Mohamed en Inde afin de sauver sa jambe gauche. Une deuxième opération est prévue dans les prochains jours. Son état de santé est jugé stable, selon le ministre de la Santé, Anil Bachoo. Les travaux de démantèlement se poursuivent au Champ de Mars. Après avoir retiré son système d'arrosage automatique, la People's Turf PLC procède au retrait des encadrements de ses écrans géants et des structures métalliques. Rowena Raffin, maintenue en détention policière. Une accusation provisoire de meurtre a été déposée contre cette femme de 22 ans devant le tribunal de Port-Louis cet après-midi. Elle est accusée d'avoir tué sa fille de 18 mois. Le drame s'est produit hier à son domicile à Roche Bois. Lors de son interrogatoire, la suspecte a avoué les faits. C'est une affaire qui choque plus d'un. Ashna Nukcheli-Rabo. C'est hier matin que la jeune femme a conduit sa petite fille de 18 mois à l'hôpital Jeetoo. Dans un premier temps, elle a confié au personnel hospitalier qu'elle avait mis l'enfant au lit après lui avoir donné son lait. Sur place, les médecins ont constaté que le bébé était déjà décédé. L'autopsie pratiquée par le docteur Janki a conclu à une hémorragie intracrânienne. La thèse d'un acte malveillant est privilégiée, soumise à un interrogatoire serré par les hommes du surintendant Sailesh Kumar Bihari de la CID de Port-Louis Nord. L'habitante de Rodrigues a fini par tout déballer. Elle a reconnu avoir donné un coup de poing au front de sa fille, car l'enfant l'importunait, l'agaçait alors qu'elle dormait. Elle a également expliqué qu'elle souhaitait avoir un fils, d'autant plus que son premier enfant était aussi une fille. Elle est décédée le 19 septembre dernier. L'interrogatoire de la suspecte se poursuivra dans les prochains jours. Après son arrestation, elle a comparu en cour. Elle est détenue au poste de police de Trou aux Biches. L'enquête continue sous la supervision du DI Lalit et du SP Bihari. Ce qui intrigue également les enquêteurs, c'est le fait que la jeune femme ait perdu un deuxième enfant en l'espace de 2 mois. Son aînée, une fillette de 3 ans, issue d'une première union, est morte dans des circonstances encore floues, selon le père de l'enfant, Jokenson Cupidon. Ce dernier déplore que son ex-concubine n'ait pas voulu qu'une autopsie soit pratiquée. Il demande ainsi à la police de rouvrir l'enquête. Mo ti ena enn zarfet ki laz 3 an, nou ti ansam. Kan zarfet ti gagn 2 an, nou ti separe. Li res lot kote, li res Rodrig, mwa mo res Moris. Ena plizier bann temwagnaz ki dimoun dir kouma, ena mem bann pros ki dir kouma ki li tortir bann zarfan la, li bat zot. Me vi ki la, li'nn avoue ki li'nn touy deziem la, li pa kaziman inposib ki li'nn avoue premie la osi parey. Mo ti anvi kone kouma mo zanfan inn desede, parski kan mo ti demann letopsi, li pa ti le. Li dir kouma zanfan la ankor tipti, kifer bizin koup li, li ankor tro tipti, pa bizin fer letopsi. Li zis inn dir mwa kouma zanfan la ti malad, inn sap lor li, li'nn tonbe, kan li'nn vini, inn amenn li lopital. Sel koze ki li'nn dir mwa, so parol kont mo parol, mo pa kone. Me mo zis anvi kone kouma mo zanfan kapav desede, parski dernie fwa mo'nn trouv mo zanfan, se enn mwa de sela, mo zanfan ti Moris, li ti lopital, mo zanfan ti bien. Pou lavierz osi, li fer video call ek mwa, mo zanfan ti bien, mo zanfan ti koze, mo zanfan ti an bonn sante. Me mwa, mo pa krwar ki mo zanfan kapav li'nn tonbe, desede koumsa. Li pa lozik. Li ti Rodrig, wi. Parski sa zour la, 1 er, 1 er li sonn mwa, li dir mwa kouma tipti inn remalad. Li amenn li lopital Crève-Cœur, Queen Elizabeth, Rodrig. Li dir mwa kouma zanfan la inkonsian, dokter pe reanim li. Mo pa'nn kas latet, mo dir li, be ok, si to dir mwa li malad, li pou korek. 3 er mwin 15, 3 er mwin 20, li resonn mwa, li dir mwa kouma zanfan la desede, pa'nn resi fer nanye. Se dernie zafer ki li'nn dir mwa. Li dir mwa li ti lor li, li'nn sape, li'nn tonbe. Mo demann li, mo dir li, be fer enn letopsi, li dir mwa non, zanfan la ankor tipti, pa pou li, li pa le koup li, les sa koumsa. La, li'nn avoue ki li'nn touy premie zanfan, deziem zanfan la, me li pa inposib ki li'nn avoue ki li'nn fer premie zafer, sa pou mo premie zanfan. E mwa, mo demande ki lapolis fer so travay, ki ouver enn lanket, ki nou kapav al delavan pou kone determinn koz dese mo zanfan vre. La ministre de l'Égalité des genres et du Bien-être de la Famille a réagi après ce drame. Ariane Navarre-Marie se dit stupéfiée et attristée après avoir été informée de ce cas d'infanticide concernant un nourrisson de 18 mois. Elle affirme que le ministère a tenté de contacter le père de l'enfant, mais en vain. La ministre assure qu'elle suit la situation de près et que tout sera fait pour soutenir la famille. Se avek stipefaksion ki mo finn aprann dese d'enn bebe de 18 mwa dan larezion de Port-Louis. Lamor de sa ti bebe la, li enn dram pou nou tou. Antan ki mama ek minis di Bien-être de la Famille, mo teribleman atriste par sa disparision la. Lapolis pe menn enn lanket aktielman e o nivo de mo minister, nou pe swiv lafer de tre pre. Nou sey et an kontak avek le per de la petite pou konn inpe plis lor sa dram la. Malerezman, nou bann demars pa finn abouti. Me mo finn koz personelman avek lonk de la petite se matin pou aport mo soutien personelman ek le soutien de mo minister fas a se dram. Mo prezant aux proches de la petite fille toutes mes sympathies. Je vous le disais au sommaire, un mort et un blessé dans l'explosion du réservoir d'un camion de wastewater carrier à Deux Bras, New Grove. La victime, soudeur, effectuait des réparations sur le véhicule. Les habitants du quartier affirment avoir entendu une forte explosion. Les habitants du quartier qui ont témoigné ont entendu, je vous le disais donc, cette explosion. Le soudeur a été transporté d'urgence à l'hôpital Nehru de Rose-Belle, mais n'a pas survécu. Le blessé a quant à lui été transféré à l'hôpital de Moka pour des soins avancés. Une enquête initiée par la police de Rose-Belle, c'est le choc et la consternation à Deux Bras. Enn explozion, mo ti pe travay dan lakaz kot mwa andan, la mo tann enn explozion. Mo premie reaksion, sete mo sorti, mo gete, mo lakaz inn tranble, mo ena tol profilaz lor teras, inn extra tranble. Mo gagn bien, bien per. Mo bien, bien per. Me mo pa'nn kone ki ete sa. Mo pa'nn kone kot sorti sa. Enn explozion. Kouma dir, enn toner, nou pou dir. Nou pe get televizion, mwa avek mo madam, enn kout nou tann eklate. Selman nou pa pe kone kot li ete. Me lerla, nou panse marsikoz sa, depi kan dife finn pran. Ler enn gagn enn er-tan, parla mo sot deor, mo pe al pran enn baget, lerla bann la dir mwa entel sa. Wi, be soke, laport tou inn bouze kot nou. Laport la, bala, sok, bel sok. Mo konn dimoun la, mo ena enn ti tabazi. Li abitie aste minn kot mwa. La, anba, mo res anba. Kan li bizin minn, li vinn aste. Me gramatin, mo vinn get li pou soud enn zafer. Li dir mwa, zordi, pa amenn motosiklet, me les dimans to vini. Samem, apar sa, non. Mo ti pe fer dite pou mo garson. Lerla, tann tapaz. Mo garson, li inn abriti li. Kot li sot dan twalet, li rant dan lakaz. Mo dir li, kot to pe ale? Li dir, mo dir li, mwa, mo dir li, to vann inn kraze laba. Sa tapaz la. Mo dir li, get, mo krwar to vann inn kraze, get laba. Li pe dir mwa koumsa. Zot pa pe al get isi, zot pe al laba. Lerla mo dir, e, laba pena nanye, mo pe dir zot isi, zot pe dir laba, zot ale. Personn pa kone. Enn madam sorti laba, vini dir mwa koumsa, apay, ou kone, koko inn mor, tank inn eklate. Li dir mwa koumsa, koko inn mor, inn anba kamion. E, ta mo sagrin sa misie la. Wi, mo konn li, me travay la, li abitie vini laboutik. Inpe zour mo pa'nn trouv li, selman li vinn laboutik. Intervention chirurgicale de plus de 4 heures pour Fatima Dil Mohamed, 21 ans, cet après-midi à l'hôpital de Chennai en Inde. Selon les informations fournies par le ministre de la Santé, Anil Bachoo, l'opération s'est bien déroulée. D'après sa mère Yasmine, la jeune femme subira une deuxième intervention chirurgicale à sa jambe gauche dans les prochains jours. Elle reste sous observation en soins intensifs. Les pieds de cette habitante de Grand Baie avaient été coincés dans un travelator samedi dernier au centre commercial de Grand Baie-la Croisette, entraînant l'amputation de sa jambe droite. Elle a été évacuée d'urgence hier matin vers Chennai dans l'espoir de sauver sa jambe gauche. Les précisions du ministre de la Santé, Anil Bachoo. 3h15, ler Moris, mo finn gagn, mo koz avek mama Fatima pou pran nouvel zanfan la. E zot finn fek fer enn loperasion ki finn dire plis ki 4 er tan. Se premie faz, bon, kote drwat, kot ti anpite, anba zenou, ti anpite, me ti ankor ena bann fraktir anao. Zot finn repar sa. E kote gos, so sevi ena bann blesir, kot so misk ti desire e so pla lipie ti andomaze. So talon ti fraktire. Finalman, lekip bann surgeon, zot finn rekonstrir sa pou premie faz. Se sa ki zot finn fer e zordi. Mintnan, Fatima, li ankor dan ICU. ICU, e li bien dapre so mama, me bann medsin finn dir ki zot pou ena enn deziem faz de rekonstriksion avek gref. E mo espere dan le zour a venir, zot pou fer sa. E mwa, mo kone ki Premie Minis li inpe an kontak avek linstitision, e nou, de kote nou minister, nou pe gagn sa bann ransegnman la. Et dans un communiqué émis hier, Manser Saxon Elevators Limited salue l'engagement des autorités qui ont permis le transfert rapide de Fatima Dil Mohamed en Inde pour des soins spécialisés. La société renouvelle à cette dernière ainsi qu'à sa famille toutes ses pensées et prières les accompagnant dans cette épreuve. Manser Saxon Elevators Limited indique que des ingénieurs spécialisés de la firme Otis, fabricant du Travelator, ont été mobilisés pour éclairer les investigations techniques en cours et que toutes leurs équipes sont pleinement investies pour collaborer activement avec l'ensemble des techniciens, la direction de Grand Baie La Croisette, l'équipe Health and Safety et les autorités afin de déterminer les causes de l'accident. Dans le reste de l'actualité, la clerk de l'Assemblée nationale, Urmila Ramchurn, priée de partir, elle avait été titularisée à ce poste en mai dernier après le départ de Safina Lawton. Elle s'était retrouvée au cœur d'une polémique par rapport à l'exercice de tirage au sort des questions parlementaires dénoncé par l'opposition d'alors. On ne sait pas les conditions attachées à ce départ. Des Chagossiens et leurs descendants s'opposent aux négociations Maurice-Londres. Ils ont manifesté devant l'ambassade britannique à Floréal ce matin pour dire non aux négociations entre Port-Louis et Londres sur la souveraineté des Chagos. Une réunion de travail importante s'est tenue hier au bureau du Premier ministre à Port-Louis entre Navin Ramgoolam et Jonathan Powell, conseiller à la sécurité nationale britannique et envoyé spécial du Premier ministre britannique, Sir Keir Starmer. Cette rencontre a pour but de faire avancer le dossier de la rétrocession de l'archipel des Chagos à Maurice. Cependant, les manifestants souhaitent rester sous la souveraineté britannique. Chagos pou British! Chagos pou British! Chagos pou British! Nou, nou pa kont bankoul, parski mwa zame mo'nn vot bankoul, mwa. Parski mwa, mo'nn ne la, mo'nn ne dan Moris, exile. Mo ne an exil isi, mwa. Mo fami sorti Chagos, mwa. Pa plis ki get ki li finn fer. Pas anba anba, met Starmer, inn al koze koutou koutou. Nou pa le bankoul, nou. Nou pe rod nou drwa. Nou pa le Moris gagn Chagos. Chagos res pou British. Ki sa dir? Chagos res pou British. Chagos pou British! Chagos pou British! Chagos pou British! Chagos pou British! Pou nou, nou, wi, pou nou, nou mem. Bankoul nou pa le. Bankoul nou pa le, nou. Parski nou konpran. Nou tro pas mizer, nou tro pas mizer. Mo espere ki gouvernman Moris pe pran nou koze an konsiderasion e ki li pou fer travay ki li bizin pou lepep sagosien. Lavenir nou zanfan ki konte. Lavenir nou zanfan. Nou pa le nou zanfan, kan li al HSC, li fini fer HSC, letan pou donn rezilta, li pa dan lalis. Isi dan Moris koumsa. Me tandi kan nou pou al laba dan Langleter, tou pou parey. Tou pou parey. Tou pou bien. Tou bann ki dan Langleter, zot bien trete, nou ena boukou. Mwa, mo ena mo papa laba. Depi tou bann Sagosien inn vinn British, tou bann seki inn al etabli Langleter, zot tou inn gagn bann ed, zot tou pe gagn bann, mem nivo ledikasion, zot tou pe gagne, zot tou pe gagn bann ed nivo travay, kouma zot pe al laba, zot pe gagn zot travay, zot pe gagn viza fasilman, lekol, et cetera. Donk, zot pe gagn tou bann ed, tou bann neseser ki zot gagne avek Angle. De son côté, Olivier Bancoult, leader du groupe Réfugiés Chagos, a porté plainte au poste de police de Floréal cet après-midi. Il affirme que certains propos sont diffamatoires et portent atteinte à sa réputation et souligne que la plupart des manifestants ne sont pas natifs des Chagos. Les travaux de démantèlement se poursuivent au Champ de Mars. Après avoir retiré son système d'arrosage automatique et ses réservoirs d'eau, la People's Turf PLC poursuit le démontage des encadrements de ses écrans géants et des structures métalliques tout en procédant à la démolition des boxes des chevaux. Il convient de rappeler que la PTP a pris la décision de ne plus organiser de courses sur l'hippodrome de la capitale, une annonce faite il y a quelque temps déjà. Depuis le 22 novembre dernier, le Mauritius Turf Club a obtenu un bail exclusif pour la gestion du Champ de Mars. Sur le plan international, des manifestants pakistanais réclament la libération de l'ex-premier ministre Imran Khan, défient la police et se rapprochent de la zone rouge de la capitale Islamabad, la zone gouvernementale qui abrite les bâtiments des plus hautes autorités exécutives, judiciaires et législatives du pays. L'absence de contrôle des réseaux sociaux et de l'intelligence artificielle offre un mégaphone aux pires pulsions de l'humanité, met en garde le secrétaire général des Nations Unies, Antonio Guterres, lors d'une rencontre consacrée au dialogue des civilisations à Caquet, au Portugal. Le frère aîné de Paul Pogba, Mathias Pogba, et son avocat arrivent à l'audience au tribunal correctionnel de Paris alors que s'ouvre le procès de six proches du footballeur jugés pour avoir tenté d'extorquer par différents moyens 13 millions d'euros au footballeur en 2022. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette première partie d'Info Soirée. Nous allons passer à la deuxième partie après cette page de pub. Chez Life Together, nous faisons plus que vous soigner. Nous sommes à vos côtés avec attention et bienveillance à chaque étape de votre parcours de santé et de bien-être. Dans nos cliniques de Forbach, Tamarin et à la clinique Bon Pasteur à Rose-Hill, vous bénéficiez de services médicaux complets. Consultation, imagerie, analyse laboratoire, urgence, chirurgie, maternité, réhabilitation et hospitalisation à domicile. Life Together, parce que votre santé nous tient à cœur. Plus d'informations sur lifetogether.mu. Alor, nou pas a deziem parti de lemision. Pou bann internot ki pe swiv nou, nou rapel ou ki ou kapav telefonn nou au cours de l'émission sur le 211 77 46 et sur WhatsApp 52 50 49 84. Ce soir, nou pou abord an premie la question de la souveraineté des Chagos. Bann ki'nn swiv sa dosie la, pou rapel ki le 3 oktob dernie, Moris ek Rwayom-Ini ti pas enn lakor ki ti pou permet Langleter e Lamerik gard zot baz militer lor lil prinsipal, Diego Garcia, pou omwin 99 an, me Moris ti pou gagn souvrennte lor Chagos. Ansien gouvernman ti kalifie sa lakor la de istorik, sirtou apre konba ki'nn amene pandan boukou lane, me trete pa ti ankor signe ant Port-Louis ek Londres akoz parlman ti pe al disoud. E la, avek nouvo Premie Minis, Navin Ramgoolam, bann negosiasion inn rekomanse, me li pa o gou de tous. Finn ena enn manifestasion de bann desandan chagosien Floréal se matin. La, nou ena avek nou Olivier Bancoult, lider group Refizie Chagos, e Misley Mandarin, ki fondater group Bayot Citizen. Li viv an Angleter. Mesie, bonswar. Bonsoir. Bonsoir, Mélanie. Olivier Bancoult, mo pou adres mwa a ou an premie. Alor, bann manifestan gramatin pe repros ou ki ou finn vann lalit Sagosien, ki ou reponn a sa? Bon, sa bann dimoun ki manifeste gramatin la, se bann desandan Sagosien. Pena okenn natif ki dan sa manifestasion la. Mo kapav dir ou ki tou dimoun antie lemond konn lalit Olivier Bancoult avek ou polemik Sagos. Si zordi le dosie Sagos finn gagn dimansion internasional, se gras a nou partisipasion, se gras a tou bann demars ki nou'nn fer opre de Langleter pou reklam le drwa fondamantal de bann Sagosien. Zordi pou vinn dimoun pe dir ki nou'nn vann lalit Sagosien, abe sa dimoun la, li pa, fransman, li pa pe rezone, li pa pe konn lavi, li pa pe viv dan lavi aktiel. Sa dimoun la, kisannla ki anpes li al Langleter? Personn pa anpes personn al Langleter. Nou kapav respekte swa nou kamarad, me nou kamarad osi bizin respekte nou swa. Alor, ou finn dir ki se pa bann natif ki'nn manifeste gramatin. Eski selon ou, zisteman, bann desandan, zot pa merit mem tretman ki bann natif? Me pa ditou. Bann natif, natif ki'nn derasine, Mélanie. Natif ki'nn konn soufrans. Tou sa linzistis ki'nn komet la, se natif ki'nn konn sa. Mo pa dir ki bann zanfan pena drwa, me selman zot pena sa soufrans kouma natif ena la. Mo dakor avek ou lor la, wi, pa mem soufrans. Me selman enn zafer ki mo kapav dir ou, zot pa kapav dikte. Si, kouma dir, pa ti ena natif, zot pa kapav pran desizion lor latet natif, Mélanie. Kan natif la ankor la, natif la so desizion, li pe anvi avan li ferm so lizie, li gagn kiksoz ki bizin, bizin ena reparasion vizavi li. Eski li pe fer enn erer? Sa dimoun ki inn gagn sans pou al Langleter la, li pe anvi al Langleter. Personn pa anpes li al Langleter, me selman parey kouma nou pe respekte so drwa. Li osi, li bizin respekte drwa. Konbien nou kapav pa dakor pou al Langleter. Wi. Konbien nou kapav sifre azordi, bann natif ki la? Me mo kapav dir ou, nou ena 325 natif dan Moris. E kan mo pe koz avek ou, mo pe koz osi o non de bann Sagosien ki dan Sesel. Parski ena enn lakor ki'nn signe ant le Komite Sosial Sagosien Sesel pou travay ansam avek group Rivier Sagos. Azoute a sa, nou ena le Sagos Islanders Movement, nou ena Diego Garcia Island Council ki dirize par Alan Venkatassin, nou ena nou brans CRG dan Langleter, nou ena osi Priscilla e Docile ki baze dan Lafrans, ki reprezant enn parti de bann Sagosien. Nou pa pe koz tousel, nou. Nou dakor, ena dimoun kapav dir zot pa dakor avek nou. Zot drwa ki zot ena. Nou pa pe koz pou zot, me selman zot bizin rekonet ki nou reprezant enn bann dimoun ki donn nou drwa pou reprezant zot. Dakor. Alor, ou finn osi port plint stasion Floréal gramatin, lapremidi plito. Kifer ou'nn fer sa pa la? Bon, mo'nn oblize fer li parski ou kone mo kredibilite, mo repitasion. Li pa kapav posib ki pou enn wi, pou enn non, dimoun vinn zet labou lor ou. Ou kone, mwa, mo koumsa, mwa. Si dime enn dimoun pe akiz ou, ou bizin vini avek ou prev. Tro, se tro. Li pa kapav posib dimoun vini, vinn dir ou voler, vinn dir ou vander. Vini avek bann prev. Ok? Vini avek bann prev. Si vremem ti ena bann prev ki nou'nn kokin, ki nou'nn fer bann kiksoz ki pa korek, nou pe atann zot. Nou atann zot vini, vinn delavan. E anmemtan, zot kone, zot ena lotorite britanik avek zot, ena lotorite morisienn, atir latansion, vini avek bann prev pou montre kot finn ena, kouma dir, bann frod, bann kiksoz ki zot pe akiz nou de voler e de vander, tousa. Vini. Zordi, si listwar lakominote sagosienn finn gagn enn rekonesans internasional, se gras a travay group Rivier Sagos. Parski zordi, bann pep ki'nn derasine, ki'nn deplase, pe swiv lexanp de bann Sagosien atraver zot konba, ki zot pa'nn give up. Zot inn trenn Angle dan lakour internasional. Zot inn trenn Angle dan so prop lakour. Zordi, alor, pena enn rekonesans pou sa. Zordi, sa bann dimoun ki dan Langleter la, kouma zot dan Langleter zordi? Si pa ti ena konba group Rivier Sagos, kouma zot ti pou la? Zot bizin rekonet. Olivier Bancoult, ena enn demann ki nou'nn tande plizier fwa, ki bann Sagosien bizin fer parti negosiasion, me kifer se touzour pa leka? Alor ki kan bizin koze devan lakour, ou mem ou ti ale, ti ena plizier reprezantan de lakominote sagosienn, me kifer la, dan sa negosiasion la, pa pena okenn reprezantan? Me mo kapav dir ou, le 13 oktob, nou'nn fer enn Lasanble Zeneral. Dan sa Lasanble Zeneral la, kot ti ena plis ki 350 dimoun prezan, nou'nn pran sis rezolision. Parmi bann rezolision ki nou'nn pran, se bizin inklir Sagosien. Le group Rivier Sagos inn touzour demande, inn touzour demande pou Sagosien parti prenant antan ki enn stakeholder dan tou negosiasion. Nou pa pe ignor sa, nou. Me gouvernman inn dir ki ena bann kiksoz ki vremem konfidansiel konsernan labaz, me le moman ki pou ena bann inplikasion Sagosien, nou pou form parti. Mo kapav dir ou ki sak fwa finn ena bann reynion negosiasion, nou finn ena bann reynion konsiltatif avek le gouvernman pou okouran ki pe arive, ki pa pe arive. Nou tenir okouran de tou sa bann zafer la. Personn pa kapav ignor sa e kan nou okouran li. Nou pas atraver nou komite, nou pas atraver nou Lasanble pou met dimoun okouran. Dakor, alor nou pa ankor konn bann retonbe de bann negosiasion ki ankour aktielman ant Moris ek UK, me dan dernie lakor ki ti fer eta ki souvrennte pou retourn a Moris, me pandan 99 an, Langleter ek Lamerik pou kontign okip baz militer lor Diego. La nou pa pe koz enn zour, enn mwa ou enn an la. Eski nou pou kapav servi leterm souvrennte Moris lor Sagos si bann term de sa ansien lakor la mintenir? Parski nou pe dir 99 an. Mélanie, enn zafer ki nou bizin realis. Kisannla ki finn pran desizion pou rekonet souvrennte Moris lor Sagos? Se pa Olivier Bancoult, se pa Group Rivier Sagos, se pli gran instans internasional, tel ke Lasanble Zeneral de Nasion Zini, ki finn refer sa size la dan Lakour Internasional de Zistis, e atraver 14 ziz, zot inn trouve ki ena enn sertenn violasion de Charte de Nasion Zini vizavi Leta morisien e ki Sagos bizin revinn pou Moris. Zordi, pou ou tann dimoun pe vinn dir ki zot proteste kont lasouvrennte de lil Moris sur les Chagos. Me si bizin al challenge dan Lakour Internasional, ale papa, ale, nou swet zot bonn sans. E pa bliye, malgre ki lil Moris ti sou koloni britanik, Sagos ti dependency of Mauritius. Tou sa bann dimoun ki ou tann pe koze la, dir zot lor lak de nesans ki marke. Si pena Island of Mauritius, si zot pa ne dan lopital ditou. Mwa, mo ne dan Peros Banhos, dan Lil Dikwin, mwa. E lor mo lak de nesans marke, Peros Banhos, Lil Dikwin, dependency of Mauritius. Mo pa kapav ignor sa. Dakor, mo kestion. Zordi, zot pe fer, kouma dir, souvrennte la, se enn zafer, se nou ki deside. Zame mo'nn zwenn Starmer, mwa, bann manifestan pe dir ki mo'nn al koz avek Starmer. Me si Starmer ti vremem konfian avek zot, olie Starmer vinn negosie avek gouvernman Moris, ti pou negosie avek zot. Zordi, zot pe fer tou pou anpes gouvernman angle negosie avek gouvernman Moris. Me si gouvernman angle ti alekout, ti serye, trouve ki zot serye, pa ti pou vinn avek gouvernman Moris. Gouvernman angle trouve ki zour an zour li pe anbarase avek sa fason ki li'nn fer vizavi Leta morisien e vizavi Sagosien. Zordi, alor, ena dimoun ki pe anvi donn serom. Kouma dir, tou seki inn arive vizavi Sagosien, dimoun pe rod bliye. Pa ti ena enn soufrans vizavi Sagosien. Angle pa'nn fer nanye. Pli blan ki lanez, se gouvernman angle. E mo pa kapav mars avek enn bouro ki kontign bafwe mo drwa pandan dezane, dezane. Olivier Bancoult, mo kestion sirtou se, wi, nou dakor, hein, ena plizier instans internasional ki'nn dir ki lasouvrennte de Chagos li apartenir a Moris, me eski nou pou kapav parl de souvrennte alor ki 99 an labaz militer pou touzour pou Langleter e Lamerik? Eski nou pou kapav koz souvrennte la? Be nou kapav koz souvrennte parski, dan lansam, dapre sa lakor la, Eski se pa enn makiyaz, kouma dir? Ou kapav pran li kouma enn makiyaz, me lor papie la, li mete ki lasouvrennte lor Sagos pou lil Moris, ikonpri Diego Garcia. Se pa mwa ki dir sa. Le papie pa'nn prepare par Olivier Bancoult, sa. Finn prepare par bann dimoun de Leta britanik ansam avek Leta morisien. San lakor, san partisipasion de bann Chagosien. San ou partisipasion, san ou partisipasion. Mo dir ou, be selman, enn zafer ki nou bizin retenir. Dan sa lakor la, mo pa pe dir ou ki lakor la 100 % bon, mwa. Me kanmem, ena enn drwa pou bann Sagosien lor Peros Salomon, ki inn bafwe pandan dezane. Si zordi gouvernman angle pe rekonet ki bann Sagosien lor Peros Salomon kapav retourne, e ki permet vizit lor Diego, me nou ankor persiste ki mem dimoun Diego bizin kapav gagn sans reste, parski si ena dimoun, ena travayer ki pe travay lor baz Diego, Filipino, Singapourien, Sri Lanké, ki pe res lor Diego, nou dir mem priorite bizin done a Sagosien. Nou ankor pe dir, nou ankor pe lager, nou pa pe aksepte, me kiksoz ki pa ti aksepte pandan dezane, ki pe aksepte avek Angle, me si nou refiz sa, be gouvernman Angle pou vinn dir, be vwala, mo pe donn zot enn parti kiksoz ki zot pa pe aksepte, nou pran li, nou kontign lager lor bann pwin, lezot pwin ki nou pa'nn gagne. Se sa ki nou pe rode. Dakor. Olivier Bancoult, ou pou kapav res avek nou, nou pou pran enn lot intervenan, Miss Lemandarin, ou kapav res avek nou ziska lafin. Biensir, si taler ou anvi intervenir, ou kapav reintervenir. Donk, nou rapel bann internot ki pe swiv nou, ki zot kapav telefonn nou sur le 211 77 46 ou sur WhatsApp 52 50 49 84. Miss Lemandarin, bonswar. Bonswar Mélanie e bonswar tou bann oditer. Alor, ou ena le soutien de bann desandan chagosien ki anvi al an Angleter, kifer zordi li ti neseser pou bannla al manifeste, se osi ou ki sirtou diriz zot kelkepar. Donk, kifer li ti inportan? Se ki mo kapav dir ou, Mélanie, pa zis bann desandan ki ankoler avek sa deal la, se sirtou bann natif. Letan Olivier Bancoult pe dir li reprezant bann natif, mo panse zis de natif ki ena, mazorite natif pa deryer li. Sa enn pwin ki li mari inportan, ki li fer amalgam. E aster la, si li pe dir li natif e li pe fer divizion desandan, savedir, donk pou li, pena okenn fitir. Zisteman, eski ou panse ki desandan chagosien, li pa merit mem tretman akoz li pa sibir mem soufrans, selon ou, li... Nou tou Chagosien, nou tou inn soufer. Mem nou ne Moris, kouma Misie Olivier Bancoult inn dir ki nou ne dan lopital ditou, nou pa deny sa, me selman nou dir nou ne an exil. Sa ki li inportan. Pou Misie Bancoult vinn dir koumsa, ki nou, nou bann Morisien, me si nou, nou bann Morisien, me lapopilasion morisien an son ansam ti bizin ena paspor British. Akoz nou ne an exil, se pou sa ki nou detin enn paspor britanik. E si ou permet mwa, Mélanie, mo pou lir enn ti zafer lor UN Charter, mari inportan. Article 1, section D, hein, section 2 of the UN Charter state the principle of equal rights and self-determination of peoples. Declaration on the granting of independence. This declaration states that all people have the right to self-determination and that colonialism should end quickly and without condition. It also states that armed action against dependent people should stop and their national territory should be respected. Ladan, dan sa UN Charter la, kouma ki met sa dan UN ki ena, seki inn arive, se enn trik ki Misie Olivier Bancoult ek lafami Jugnauth inn fer devan l'ONU, kot inn bafoue nou self-determination. Otan ki Chagosien, otan ki Britanik, zame nou ti dir ki nou an faver lindepandans nou pei, ouswa nou lindepandans Moris. Avan ki Moris gagn lindepandans, nou fini derasine nou. Nou pena enn mo a dir. E Misie Olivier Bancoult, aster la, avek ansien Premie Minis Pravind Jugnauth, zot inn rod fer parey, anpes nou koze, anpes nou gagn lavwa, pou nou dir ki nou pe bizin nou self-determination, e nou fier ki nou ankor British e nou fami ankor British. Se sa ki problem, e sa ki Misie Bancoult pe kasiet deryer sa. Donk, li paret, li kler, hein, ki ou ek Olivier Bancoult, zot pena mem konba o final. Li paret ki lapopilasion chagosien dan son lansam, right, pena mem konba avek Misie Olivier Bancoult. Kan Misie Olivier Bancoult pe dir ki li ena bann dimoun ki siport li, kouma group CM, Chagossian Islander Movement, kouma Madam Priscilla Edosil, kouma dan Sesel, enn de trwa natif, 10, 20 Chagosien sa. Lapopilasion chagosien, mwa, mo kapav promet ou, mo kapav amenn sa 7000 Chagosien la divan ou, e ki zot pa dakor avek Misie Olivier Bancoult, e sa bann dimoun ki kont, ki kont, Zisteman, dan ou group la, Bayot Citizen, komie natif ki pe soutenir se ou vizion? Nou tou natif, apar sa de trwa natif ki ena avek Olivier Bancoult dan Lakour Wacidie. Tou natif. E si ou le, Mélanie, mo kapav fer enn temwagnaz tou sa bann natif la, fer enn video aster la mem. Me eski ou ena enn sif, ou ena enn sif, Misley Mandarin, ou ena enn sif? Misie Olivier dir ena 300 natif. Mo pou dir li, ena 285 natif deryer Bayot Citizen. Li ek so kat natif deryer li tousel. E nou ti a kontan osi konn ou lavi lor manier ki negosiasion pe fer pou zisteman enn trete pou ki Moris kapav rekonet, regagn souvrennte, donk lor Chagos. Kouma ou trouv sa bann negosiasion la, ou? Sa negosiasion la, kouma ou dir earlier, se enn makiyaz ki gouvernman angle inn met, lansien gouvernman, gouvernman Pravind Jugnauth, se enn makiyaz. Li dir koumsa, 99 an, so souverennte lor Diego Garcia ankor parey, 99 an. E sirtou, tou sa bann zil la, Peros Banhos, Salomon, tou sa bann zil la, li bien difisil pou fer relozman. Sel plas ki kapav fer relozman, se lor Diego Garcia, kot inn anpes Sagosien al fer relozman. Seki zot inn fer, se zis enn makiyaz, e zis, kouma dir koze, sorry lexpresion, e kouyonn gouvernman, ansien gouvernman, Pravind Jugnauth, e misie Olivier Bancoult, e pep morisien, e fer zot krwar ki zot pou gagn souverennte. E anplis, nouvo administrasion Donald Trump, li against sa deal ki ena an se moman avek gouvernman angle la. Ena bann kiksoz ki pe antame, ki pou stop sa. E nou, lapopilasion sagosien, ki so desandan, ki so natif, nou pou deryer Prezidan Trump e nou pou fer tou seki nou kapav pou aret sa deal la, parski sa deal la zame ti dan lintere bann Sagosien. E aster la pou misie Bancoult vinn dir koumsa, Angle enn bouro. Angle, li bizin mazinn bien, Angle ti negosie an 82. Kan bonom Jugnauth ti dir lekonomi Moris, kan Moris ti fer so lekonomi, se gras a larzan Sagosien sa. Sagosien ki'nn gagne an 82. Sagosien pa'nn gagn nanye. E mem listwar pe repet limem. Me nou, desandan ek bann natif, nou pa pou les sa pas ankor, koumsa mem ankor. Parski inn ariv ler, nou later, nou drwa. Later Sagos pa belong pou misie Olivier Bancoult. Ou pa propriyeter Lagos, ou pa propriyeter later mo fami, ou zis enn natif, ou ne laba, ou ti vinn la ti baba, e bann la konsider ou plis ki Morisien ki Morisien, avek sa souverennte ki ou pe dakor la. Nou finn tann enn rir de ou par, Olivier Bancoult. Ki explik sa? Me mo bizin riye, Mélanie. Lakestion ki Misie Mandarin pe poze, dimann li kot sa ena pli boukou natif, si dan Langleter ouswa dan Moris. Li pe tann nou la, mo panse, li kapav. Wi. Li tann mwa. Li kone li ki mazorite Sagosien dan Moris soutenir group Revie de Sagos. E dimoun la pa le tann parle de li, parski li tro, kouma dir, fer bann desizion lor latet Sagosien san pran desizion. Sa, si vremem, nou invit Misie Mandarin. Si vremem to anvi, nou vinn ver enn eleksion, nou gete. Nou invit twa dan enn eleksion, ena enn Sagosien Welfare Fund. Vini, vinn pran par. Vinn pran par, nou gete ki dimoun vote. Sa eleksion ki to pe dir la, Bancoult, sa eleksion ki to pe dir la, Olivier, right? Mwa, mo met twa o defi, demin mem, mo kapav organiz tou bann natif ki ena dan Moris, vinn divan to laport, mo fer Mélanie kouma li la, e vinn dir ki zot pa dakor avek sa drwa la. E demin nou pou fer sa, e nou fer twa kone, e mo le to prezan. To dir sa bann Sagosien ki'nn vini la, right? To dir, to reprezant bann natif ki dan Moris, twa. Kanmem, pas enn mesaz tou sa bann natif ki dan Moris la. Anfin, nou pa pou insit dimoun al devan laport Olivier Bancoult. Non, ena kanmem respe de la vi prive, me si ena bann lezot mwayin ki zot kapav regle sa, biensir. Mwa, mo challenge li, si vremem seki li pe dir la, mo invit li fer Sagosien vinn divan mo laport. Mo invit li, si vremem Sagosien natif, vremem kont Olivier Bancoult, mo Donk, ou pe aksepte le defi? Vinn delavan. Ou pe aksepte le defi? Dir li vini, nou gete si vremem li kapav mobiliz lakominote sagosienn pou vinn divan mo laport. Ok, ok, Mélanie. Si vremem li ti kapav organiz lakominote sagosienn, zordi ti bizin ena enn natif dan so manifestasion. Dimann li konbien natif ki ti prezan. Ekoute, la mo dir sa lor live, hein, dimans prosin, right? Mo invit tou bann natif, right? Dan Sant Eloi Pointe aux Sables, right? Mwa, mo pe dir sa, dan Sant Eloi Pointe aux Sables, demontre ki misie Olivier Bancoult, nou pa dakor avek so desizion ki li pran. Tou bann natif vinn met prezan. Right? Lerla nou va gete. Ou koz demin, sa kout la ou pe sanze, ou vinn dimans, bolom. Non, me dimans. Dimans. Ou dir dime, ou dir dime, ou pou met dimoun divan mo laport. Mo panse, pa bizin fer dimans. Mo panse nou pou revinn enn lot kestion. Fer dimoun vini dime, parski dimans nou pa pou la, nou. Vini dime, nou challenge nou, nou vini dimans. Nou pa pe sove, nou. Nou pa pe sove, nou ena partisipasion, nou. Nou ena kiksoz pou nou partisipe, nou pa pran lord par twa, nou. Me pa fer nanye. To dir demin, mem si to pa la, to dir demin, asir to responsabilite. Donk, Misley Mandarin, donk, eski ou pou fer lorganizasion, donk, de sa rankont la demin? Mo pou fer enn organizasion dimans, right? Demin, ou dir demin, pa sa, ou mem ki dir demin, donk Olivier inn aksepte pou demin, kifer aster ou pe repous sa dimans? Demin, nou invit li, nou dir vini demin. Kifer ou pe repous sa dimans? Nou kapav mobiliz tou Chagosien pou kont Olivier Bancoult, nou invit twa. Vini. Ok, Mélanie. Ok. Rann bann servis, li pe dir demin, li gete si mo pena sa kara pou demin la. Demin, mo invit tou bann natif Chagosien ki kont sa souvrennte la, dan sant Aurélie Talate, dan Pointe aux Sables, tou Chagosien bizin desann, nou montre nou lafors ki nou ena, ki nou deryer sa. Demin, ou pou rezwenn demin. Ki ler? Right? Ki ler? Ok. Ok. Demin, savedir, nou donn enn ler, 2 er. 2 er lapremidi? 2 er lapremidi. Dakor. Alor, enn lot kestion. Enn lot kestion, Misley Mandarin. Bon, nou trouve ki Bayot Citizen, zot an faver ki British, Langleter, donk, res ena lasouvrenn-te lor Chagos. Eski zot panse zot pou pli gagnan dan sa sitiasion la? Parski kanmem, lor Defi Media, lor plizier platform, nou trouve ki finn ena bann fami ki'nn dormi deor dan Langleter. Donk, kouma eski zot panse zot pou pli gagnan? Bon, avek sa paspor ki bann desandan gagne, nou pli gagnan deza. Right. Pou lakestion ki bann fami ki pe dormi deor, dan enn fason, personelman, mwa, bann fami ki mo finn vini, personn pa pe dormi deor. Aster la ki nou aprann dan Trolé, ena bann dimoun ki travay avek Misie Bancoult, zot travay dan kaonsil Trolé. E pe dir sa bann fami la ki zot deza ena lakaz dan Moris, ki li pa vre. Sa bann dimoun la, zot dan abject poverty dan Moris. Zot pe vinn rod enn lavenir Moris. Li malonet de lapar de Olivier Bancoult e so bann akolit pou vinn dir kaonsil Trolé ki sa bann dimoun la ena lakaz e akoz sa ki zot pe fail zot bann residence test. Dakor. Mélanie, mo ti a kontan reazir lor la. Wi. Mo krwar Misley Mandarin, mo krwar li rev Olivier Bancoult souvan. Ki Olivier Bancoult ena pou al fer avek kaonsil Trolé, kan Olivier Bancoult dan Moris? Me ou detenir la nasionalite britanik osi, Olivier Bancoult? Wi, mo detenir la nasionalite britanik, mo pa dir ou non. Me mo Eski ou pa ti panse zisteman ki, si ou pe amenn enn konba zisteman pou gagn Chagos, ki ou pa le Langleter ena drwa lor Chagos, eski ou pa ti panse ou ti bizin renons sa nasionalite la, pou konba paret ankor pli konvinkan? Renons a paspor? Kifer mo bizin renons paspor britanik? Ki rezon? Me to kontan mwa, bann dan debout akoz sa. Non, bon, nou pou kanmem mind nou language. Zisteman, bann dan debout, to pa Morisien, twa? Kifer? To pa Morisien, twa? Kifer to pa renons to nasionalite morisien? Me get mo pe dir twa, Premie Minis, Premie Minis, renons to nasionalite morisien, get twa. Get sa la, depi Morisien. Mo renons mo drwa kouma Morisien. Mo pa per pou dir. To riye, to pe dir koumsa, to pe dir, to pe dir. Mo fier, mo ne an exil Moris. To pe dir. Mo fier, ena kiltir morisien dan mwa, me selman mo pa Morisien. Ki'nn fer ou ena sa santiman la zordi, Misley Mandarin? Ki'nn fer ou ariv ziska sa santiman la zordi? Parski zot inn gagn plis ki 50 an, zot pa'nn get Chagosien. Lapopilasion morisien, dimoun ki pli pov, se Chagosien. Zot tou dan fobour Port-Louis. Zot tou pli pov. Laplipar sa bann natif ki Olivier Bancoult pe koze la, inn mars ar li e zot tou dan simitier zordi. Li fer sagrin get sa bann dimoun dan so leta. E demin, li pou trouv sa, sa bann dimoun ki linn abandone la, sa bann natif la, pou divan so laport demin, pou vinn dir li, rann enn repons. Ki to'nn fer pou nou tou sa bann lane la? Akoz sa, mo ena sa santiman la. Si gouvernman Moris ti donn nou seki nou pe bizin, zame, zame, zame nou ti pou ena sa la. Zisteman, to pe dir gouvernman Moris pa'nn donn twa. Ki Angle inn donn twa? Enn support package de 40 milion. Ki li'nn fer pou amelior kondision lavi Chagosien? Ki Angle inn fer? To pe koz gouvernman Angle. To pa ti dan Moris, twa, kot to'nn gagn ledikasion? Kouma to'nn viv dan Moris? Tou sa tan la, kouma to'nn fer? To papa pa ti travay cargo handling, twa? To mama pa ti travay minisipalite Port-Louis? Ki to pe dir, to ti dan problem? Viv dan Moris, mo ti oprime. Ki to pe dir? Bann la ti get mwa, zot ti denigre mwa. Me fode pa to ignore ki to dan Moris, to benefisie tou sa Moris. Zordi, tou sa dimoun ki dan Moris la, pa pe gagn pansion dan Moris? Pa pe gagn pansion dan Moris? Ki'nn arive? Pa koz anmemtan. Sa bann dimoun ki to pe dir la, pa gagn pansion dan Moris? Zot pa, ena kit lalwa, ena kit lalwa ki zot pa gagne. Ya, se sa. Me les demin bann dimoun la vinn dir twa zot mem. Non, me zisteman, zisteman, seki to pe dir. Sirtou, mo trouve ki efektivman, kouma mo dir pli boner, zot konba pa parey ditou, me ladan, ena enn pep Sagosien ki bizin gagn al ver enn bon direksion. Si aster, nou gagn de group ki pa resi tom lakor lor enn pwin osi, se sa pep la osi ki an ze la. Eski zot pe realiz sa antan ki lider? Me an tou le ka, les mo dir enn zafer. Nou, nou ena kote bann Sagosien, nou ankor la, nou. Dimin, dimoun pe, les mo dir enn zafer. Zordi, dimoun pe bouze pe al Langleter. Zame nou opoze a sa. Okontrer, dimoun ki inn ale, zot kite, nou, zot pe tourn ver nou pou vinn fer paspor. Nou pe fer paspor, nou pa kont, nou respekte lopinion ki dimoun ki anvi al Langleter. Me sa dimoun la osi, li bizin respekte lopinion dimoun ki anvi res Moris, ki anvi al lor Sagos. Nou pa kapav, kouma dir, ou pa kapav desid pou tou dimoun bizin dan mem panie, non. Ou bizin kapav respekte. Zis sink dimoun anvi res Moris, e sa bann dimoun la asize avek twa, Olivier. Laplipar dimoun, ou pe dir, laplipar dimoun anvi vinn dan Langleter, vinn fer zot lavi. Laplipar, mem natif tou, anvi vinn dan Langleter. An tou le ka, nou pa pou vinn koz manti ar dimoun, pou dir dimoun pou gagn avion kado, pou gagn valiz, pou tou sa bann mansonz ki to'nn koz avek dimoun la. Nou pa pou koumsa, nou pou dir dimoun la ki finn ena, ki ena, ki pena. To ti dir dimoun la kouma vini avek pavion Mayotte pou rant dan lakaz. Me normal. To pa ti dir dimoun ki ena soz. Wi. To'nn koz manti ar dimoun, pran to responsabilite, misie. Alor, Olivier Bancoult, kouma zisteman ou pe fer bann kritik ouver, ena osi enn koze ki nou tande, ki mo tande, mwa sirtou, se par rapor a ki ou, antan ki lider group refizie Chagos, se sirtou bann ki dan ou lantouraz ki privilezie de bann benefits ou bann avantaz ki kapav gagne o nivo sagosien. Donk, ki ou reponn a sa, ou? Me mo kapav dir ou, se toutafe manti, parski Sagosien Welfare Fund, li la pou tou Sagosien. Mo kapav dir ou ki parmi bann fami Michelet, nou'nn fer scholarship. Kot tou bann zanfan vinn, ena sink meyer garson, sink meyer tifi, ki CPE, nou, Estelle vinn PSAC, nou akonpagn zot ziska zot terminn zot letid segonder. Nou finn mem asiste bann zanfan a liniversite. Nou pa get figir nou. Tou le lane nou gagn, nou donn enn sak de provizion. Nou pa get figir nou, mem dimoun ki opoze. Zordi pou vinn dir ki Olivier Bancoult protez soz, be Sagosien Welfare Fund, se larzan gouvernman sa. Mwa dir, be, ti bizin lodit, ti bizin kritike, Mélanie. Tou zafer nou fer, ena enn rapor lodit ki done tou le lane. Si ena ki mal donn, lodit ti a kritik Sagosien Welfare Fund, ti a kritik Olivier Bancoult. E an tou le ka, les mo pou dir ou enn zafer. Nou donn laparey tansion. Bann dimoun ki malad, nou pe amenn lopital. Nou tousel group ki al vizit bann dimoun dan kouvan. Korek? Ki nou al rann zot vizit. Ena fami pa gagn letan ale. Me zordi, si tou sa bann zafer la, ki Sagosien pa ti pou mars avek nou. Fode pa nou dir ki nou favoriz bann dimoun ki dan group ar nou. Sa li totalman fos, Mélanie. Dakor. Alor, Michelet Mandarin, nou kone ki le Premie Minis britanik, Keir Starmer, li an faver, donk, retourn Sagos a Moris. Me eski ena linanimite, nou kone pena linanimite, zisteman, House of Commons. Ki lasitiasion an Angleter? Kouma, zisteman, bann Chagosien pe fer fas a sa? Kouma bann lopozision laba pe fer fas a sa trete ki pe al signe biento la? Mo kapav dir ou, lopozision dan son lansam, e nou gagn Reform UK, Nigel Farage, ki bien pros avek Prezidan Donald Trump, zot pa dakor. Lopinion piblik angle pa dakor avek ki Sir Keir Starmer pe fer lor zafer Chagos. So lopinion piblik, li mari, mari lo. Li enn Premie Minis unpopular, right? Li mem Premie Minis ki unpopular, zame inn arive dan Langleter sa. Sa bann desizion ki li'nn fer la, li'nn al an lankont so manifesto. Zame ti met dan manifesto e inn fer sa bann zafer la dan sa fason la. Aster la, nou, bann zafer ki nou pe antame avek bann avoka ki nou ena, avek bann depite, bann lot ki nou ena, nou pou fer tou pou tou ki nou pou deray sa deal la, sa trete la. Parski sa trete la, li pa respekte UN Charter bann Sagosien lor self-determination. Li mari, mari, mari enportan. Dakor, donk, zisteman, explik nou bien klerman ki zot kont fer pou fer konpran, zisteman, ki zot pa dakor avek enn trete parey. Bon, premie zafer ki nou fer zordi, li mari inportan ki bann natif e bann desandan inn desann divan High Commissioner dan Floreal. Kifer nou fer sa? Parski Misie Olivier kontan fer kiksoz dan nou latet, san demann nou. Si nou pa ti fer sa, Jonathan Powell ti pou vinn get li, li ti pou dir tou Sagosien pa dakor ar li, parey kouma li pe dir la. Right? Me demin li pou inportan, pou enn zour inportan. Mo repet sa. 2 er, dan Aurélie Talate, sant Aurélie Talate Sagosien, Pointe aux Sables, sirtou bann natif, right? E tou bann Sagosien ki so desandan, vinn dir, nou fer li dan lape, hein, nou pena pou lager ar personn, nou dir kalmeman, pasifikman, ki nou pa dakor avek Olivier Bancoult. Inn ariv ler, parey kouma so ansien Premie Minis, Pravind Jugnauth, inn gagn bati 60-0, inn al dormi, li osi li bizin al dormi parey. Konbien letan ou finn alatet di group? Seki arive, Mélanie, erer ki misie pe fer, li pe melanz politik avek dosie Sagos. Me parey kouma nou pena nanye. Eski zisteman, ou pa finn fer sa, Olivier Bancoult? Nou pena nanye a fer avek, nou pa dan okenn parti politik, okenn obligasion. Pa pli tar ki yer nou zwenn Paul Bérenger e nou pe zwenn Navin Ramgoolam. Nou travay, zot pe pran, misie pe fer azir, kouma dir, enn politisien morisien. Li pe koz dinozor, li pe koz bouli deor. Tou sa bann zafer, zot pe pran, kouma dir, rant dan kanpagn elektoral, kan nou pa dan sa, zafer Sagos. Eski ena enn pos Premie Minis ouswa enn pos komiser Sagos ki an ze la, ant zot de? Me mo pa kone, me sa, vinn komiser. Li, li dir enn zafer, li, li dir enn zafer ki, kouma dir, tou dimoun ki pou al Sagos bizin pran lord par li. Me kouma dir, li pe otoproklam li antan ki prezidan Sagos avan ler. Ok? Li dir sa, li dir tou dimoun, mem seki ne dan Sagos, bizin pran lord par li pou rant dan Sagos. Be ki to ete twa? Nou realis, bolom. Nou realis. Ou pe melanz nou avek Pravind Jugnauth. Ou bizin respekte lepep morisien ki fer enn swa. Ou pa kapav met nou ansam avek Pravind Jugnauth. Pravind Jugnauth, so politik, nou diferan. Non. Alor, nou pa kapav sa mem laba. Nou pou demann zot res avek nou. Nou ena enn premie lapel, petet li ti pou interesan. Olivier e Misley, alor nou ena enn premie lapel, petet zot ti kapav res avek nou, nou ekout enn internot ki pe telefonn nou, e biensir, evantielman, zot kapav debrief lor la. Nou ena osi avek nou Jocelyne Minerve, ki avek nou sur le plateau. Nou ekout Andy de Sainte-Croix. Bonsoir. Oui, bonsoir Mélanie, bonsoir les invités sur le net, on peut dire entre guillemets. Alors, moi, c'est qui, bon, je suis mauricien, bon, je connais un peu la lutte, donc j'ai suivi le dossier et j'ai des amis qui sont sagossiens aussi. Mo'nn gagn lokazion osi voir et côtoyer Olivier Bancoult dans ses conférences de presse parce que je suis un ancien journaliste, donc j'en ai côtoyé un peu. Et pour vous dire que la, seki Mandarin pe dir, donk, ki il est parti pris par rapport à ça. Bon, on va pas rentrer dans la partie politique, mais ce que j'ai vu quand mo pe suiv ce dossier en termes de ce combat, déjà en tant que représentant chagossien, qui est natif de Chagos, qui est en tant que représentant, j'ai vu son combat qu'il a pris. Mo félisit twa touzour, Olivier, par rapport à sa ki to'nn fer, to'nn met le combat en avant, to'nn ariv à mettre ce combat-là en avant, parce que ça fait pas mal d'années que le Chagos e nou pe demann le droit, que ce soit Maurice aussi, parce que la population mauricienne, comme on dit, on n'est pas décolonisé à 100 %, il reste 10 %, sa 10 %, ça concerne aussi le Chagos aussi en même temps, parce que c'est un territoire qui appartenait, d'après l'histoire, à Maurice directement. C'est un combat qui a été mené par tous ceux qui sont natifs et qui sont des vivants. J'en ai eu l'occasion d'en rencontrer quelques-uns durant des conférences de presse, ainsi de suite. Et ça a été un vrai plaisir de rencontrer ces personnes-là, de parler de leurs problèmes, de parler de ce qui a été fait, ce qui a été enduré. Mais je suis totalement pas d'accord avec Mandarin parce qu'il n'a pas eu l'occasion de naître sur l'île et de comprendre qu'est-ce qui s'est passé là-bas. Pour moi, c'est indécent. Et pour dire maintenant que tu renonces à ta nationalité mauricienne déjà d'un côté, c'est vraiment, donc on essaie de militer déjà pour avoir cette nationalité. 60 0 qui a été passé déjà, tous les Mauriciens sont super fiers de ça parce qu'on a pu le faire. Ce mauricianisme est là. Déjà, on a vu ce mouvement-là déjà. Et Olivier, que ce soit Jocelyne, ainsi de suite, je pense bien que vous êtes déjà par rapport à ce point que les Chagos doivent être retournés à l'île Maurice. Ce combat, c'est aussi faire honneur au père de la nation, directement, et de faire en sorte qu'il a été fait. Parce que si pa li était derrière, quand la négociation a été faite en 1965, où on a pris de force Chagos pour être donné aux Américains, ça a été fait, mais c'est un combat qui continue et je salue vraiment les personnes qui sont décédées, les natifs qui sont décédés, qui sont bagarrés jusqu'à la Cour internationale, directement, de droits de l'homme. Et ça a été fait. Il y a pas mal de personnes qui sont battues par rapport à ça. Et c'est vraiment fantastique. Et pour moi, je pense que maintenant, d'être derrière Trump, Trump qui est directement un autre style, directement, pas comme Joe Biden, qui est plus démocrate, qui est plus libéral sur ce sujet-là, qui est même d'accord par rapport à là, de respecter la loi, de respecter le jugement qui a été donné par la Cour internationale, la Cour pénale, ainsi que la décision de les Nations Unies. Le gouvernement anglais travailliste est venu pour accepter à se plier vers les droits de la Cour pénale ainsi que de United Nations, de sa proclamation de la souveraineté mauricienne. On doit pouvoir le faire directement. Donc, bon, par contre, ki tou bann natif chagosien et descendants ont eu le double nationalité mauricien et anglais, c'est leur droit, parce qu'ils ont eu à le faire, soit li pa fer li, soit li pa gagn li. C'était, si je me rappelle bien, 2005, si je me rappelle que tu fais une conférence de presse, qu'on était là en couvert, donc ti bizin swazir, soit pran nasionalite anglez, soit res morisien pou pa kapav kontign konba la direkteman, si pa ti ena sa paspor britanik la, pou pa res le sel angle pou ale konbat devan, pou ale vwar se drwa la, sa a ete fet. Donk, Olivier donn lager pou sa deza, pou avoir le de nasionalite, pou kapav rant o teritwar angle san difikilte, e sa a ete fe. Donk, maintenant, pour dire que, ouais, mo rejet mo nasionalite morisienn osi, ben, vraiment, c'est une honte à cette personne-là de pouvoir rejeter cette nationalité-là. Pour moi, ce point, c'est un combat qui doit continuer encore davantage et mo sir que le gouvernement travailliste anglais et que le gouvernement actuel aussi, l'Alliance du Changement, pourra venir en avant avec un accord qui sera bénéfique à tout le monde. Mo pa dir ki, ouais, oui, il est vrai que Diego Garcia sera en location d'après l'accord politique qui a été fait avant la décision du Parlement, directement. Mais on peut retrouver des points pour pouvoir, kouma Olivier dir, ena Sri Lankais, ena Singapourien, mais pourquoi pas mettre bann natif, bann Chagossien travay lor lil la, faire le travail, donc d'avoir un emploi aussi sur l'île, parce que les îles, déjà, pour réhabiliter les gens, pour refaire la réhabilitation et remettre les gens dessus, il faut avoir du boulot. Et il y a des trucs à faire, il y a beaucoup de développement à faire, que pas aussi le gouvernement mauricien va le faire, mais aussi le gouvernement anglais prend sa part de responsabilité du déracinement du peuple chagossien sur les îles. D'accord. Je te remercie par rapport à ça. J'écoute la réaction sur le net. Merci beaucoup. Donc, Andy de Sainte-Croix, enn reaksion, Miss Lemandarin? Andy de Sainte-Croix, mo panse li pa konn zistwar Chagossien, right? Mwa, nou respekte sakenn so lopinion. Nou respekte sakenn so lopinion. Voilà. Donk, li ena so lopinion, nou ekout pou ou reaksion. Mwa, mo lopinion, se pa enn lopinion, me se seki mo'nn viv, se mo lavi. Mo ne avek paspor Chagossien depi mo nesans. Mo pa'nn gagn paspor Chagossien an 2002, ouswa paspor British an 2002, ouswa an 2005. Mo ne sa, apel sa Independent Territory Citizenship, ki nou pa ti kapav abroad dan United Kingdom. Li'nn sanz sa an 2002. Mo papa, kan li'nn sorti lor zil, li'nn sorti kouma British. Mo papa zame inn fer okenn lindepandans Moris. Letan mwa mo ne, kouma misie Bancourt labitid dir, mo ne dan lopital sivil, mo ne an exil. Right? Mo ti a kontan vinn ne lor mo zil, parey kouma misie Olivier Bancourt. Ki'nn anpes mwa ne sa? Se deportasion ki'nn anpes mwa lor la. Savedir mo ne an exil. Me kan mo ne, mo'nn gagn mo paspor British. Se pou sa ki mo ena enn paspor morisien ki inn met lor mwa akoz deportasion, inn fors lor mwa. Se pou sa ki pou mwa, li pa inportan pou mwa. Paspor British, paspor Chagos, lor mo zil, li pli inportan ki tou zafer. E zordi zour, kan ou pe trouv tou sa bann desandan la pe oktrwaye citizenship British, pe gagn paspor British, li pa pou nanye. Se gras a sa deportasion la ki zot pe gagn sa zordi. Li bien inportan. Pou vinn dir, sipa Olivier Bancoult ti bizin rezet nasionalite ouswa pa rezet nasionalite. Non, zame, zame ti leka. Right? Misie Olivier Bancoult, zame li pou rezet so nasionalite britanik. Parski si ena enn problem deroule dan Moris, li kone li pou sove, li pou vinn dan Langleter. Me nou, nou pa fer konba koumsa, nou. Nou, nou konba, li koumsa. Nou Angle, nou res Angle. Mo zanfan, li ne dan Langleter. Mo zanfan, li pa ne dan leta sivil, li. Mo zanfan, li ne dan Wythenshawe, Manchester. Kouma pou kalifie mo zanfan aster la? Li nepli Sagosien, li nepli desandan. Kouma ki li pou ete aster la? Seki Olivier Bancoult pe dir, there's no sense. Pena sans ladan. Me laverite pou prime. Alor, nou ekout ou, Olivier Bancoult. Permet mwa, ou kone, mwa, mo pa finn aprann dosie Chagos par Google, mwa. Mo aprann dosie Chagos par mo inplikasion, par mo travay. Sa fer 42 an. Melanie, kan nou pe koze, tou dimoun kone ki le 8 novam 1965, gouvernman angle detas Chagos avek Moris e deklar Chagos kouma British Indian Ocean Territory. Li inportan ki mo les ou kone ki zame bann Chagosien, li ti konsider bann Chagosien kom Men on Friday, seagull. Se bann dokiman ki'nn deklasifie dan Public Record Office. E les mo pou dir ou enn zafer. Kan an 1999, le gouvernman britanik, Select Committee de Foreign Affairs, desid pou donn full British citizen a tou bann dependent territory citizen. Les mo dir ou, paspor Chagosien ki ti gagne lontan, ti enn British dependent territory citizen, ki ou kapav res zis 6 mwa dan Langleter. Ok? Ler nou ti ena sa ka la, Met Hervé Lasemiante ki'nn defin, li avek Fernand Mandarin, ti al prezante devan sa Select Committee la, pou dir ki sa ka la bizin aplik pou BIOT, pou Chagos. Ou kone ki ti arive kan liv blan finn paret, White Paper ti prezante? Li'nn dir, an se ki sazi Chagos avek Sip, zot pa konserne parski li pe servi pou defense purposes. Ok? Li pa ti aplike pou Chagos. E les mo pou dir ou, Misie Michelet, fode pa li onte. Li'nn gagn paspor atraver zizman le 3 novam. Kot le 3 novam dir, bann ziz deklar nou kom belongers, parski bann Angle ti vinn avek enn defans, gouvernman angle, pou dir ki nou bann contractual workers, nou bann seagull, nou bann Men on Friday, Lakour de Lond finn dekrir nou kom bann belongers. E lerla, avek led de Jeremy Corbyn, avek bann parlmanter, zot inn dir, be si Lakour finn desid bann Chagosien kom belongers, nou bizin gagn drwa a full British citizen. Sa pa ti anpese, Melanie, dan pei kot nou pe viv, ou andrwa ena doub nasionalite. Parey kouma Langleter, ou andrwa ena doub nasionalite. Sa pa sanz nanye, sa. E ankor, mo kapav dir ou, avek sa posibilite la, li'nn permet mwa pou fer aplikasion pou gagn British Legal Aid dan Langleter. Sinon, kot mo ti pou gagn larzan pou fer? E zordi, Michelet Mandarin bizin rekonesan. Dimann li premie fwa li vinn dan Langleter, si li pa ti vinn dan delegasion group Reviziet Chagos. Dimann li. Dimann li si li pa ti res dan mem lotel ki nou ti reste, si li pa ti manz mem manze. Ki zordi li pe kritike, li pe dir paspor la li gagn depi li ne. Li pa ne an exil, li. So papa inn vinn lontan dan Moris, apre ki so papa. Nou dakor, bann dimoun ti bizin ne dan Chagos. Me lepok, fode pa oubliye ki bann dernie Chagosien inn sot dan Chagos an 1973, kan Moris inn fini vinn lindepandans. Sa, ou bizin aprann listwar kouma li ete. Pa aprann listwar Chagos par Google. Les mo reponn sa, Misie Olivier Bancoult. Mo redir ou ankor, sa paspor ki ou pe dir, paspor Chagos la, mo'nn gagn sa depi nesans mwa. Pa ou ki'nn fer gagn sa. Right? Mo'nn gagn sa depi nesans. Depi an 96, mo'nn al Laswis ar sa paspor la. Sa enn, paspor British. Apre, lalwa sanze an 2008. Aster la, ou pe dir mwa, mo papa inn vinn la depi lontan, me sa ve dir mo papa pa gagn drwa retourne, apel sa an exil sa. Kan li fer enn zanfan dan enn lot pei, ou zanfan ne an exil, pa zot pei sa. Sa ki ou pe bizin, ou pa pe konpran sa. Aster la, mo pou dir enn lot zafer, si lor kote lindepandans Moris, right? Letan mo pe dir self-determination. Sagosien pa'nn gagn self-determination, li, zot inn derasine. Agaleen pa'nn gagn self-determination, zot pa'nn konsilte zot mem. Me Rodrig, Rodrig inn vot non kont lindepandans. Zot inn al an lankont, zot inn fors lindepandans Moris lor Rodrig. Tousala ena ladan. Me sa si nou kapav fer enn kes pou sa. Me nou, nou pa pou les tonbe sa. Nou, nou bann Sagosien, nou pou lite. Right? Parski nou pa le lindepandans. Right? Mwa, mo redir ankor, nou pa le lindepandans. Mo papa inn ne British, mo granper inn ne British, mo ne British, e nou pou res British, Sagos pou bizin res British. Dakor, me an tou leka, mo kapav dir ou, al get lakt de nesans ou papa, ou trouve marke enn gro Dependency of Mauritius lor la. Non. Malgre ti sou, non. Ou pa pou kapav. Misley, Misley Mandarin, Olivier Bancoult. Alor, li paret ki zot de. Mo reponn sa. Li pe amenn dimoun an bato, fer krwar ki Moris ti enn pei indepandan avan koloni angle. Moris ti enn koloni angle, li. Mem sou koloni britanik, Sagos ti dependency of Mauritius, parski kan dimoun ti malad, enn sel bien ki ti ena, ti ena Moris. Personn pa ti al dan Red Hill, lopital Red Hill. Sesel si ti parey. Ou bizin dakor, ou bizin dakor. Sesel si ti parey. Moris zame ti indepandan, ti enn koloni britanik. Ou pa pe konpran sa? Wi, wi, depann, wi. Wi, britanik, koloni britanik, me dependency of Mauritius, papa. Get lakt de nesans ou papa, gete si pena sa. Sa ki mo challenge ou, mo dir ou mwa. Alor, li paret ki zot de la, zot agree to disagree, kouma Angle dir, hein. Nou remersie zot an tou le ka, Misley Mandarin, donk fondater du groupe Bayot Citizen, e Olivier Bancoult, leader du groupe Réfugiés Chagos. Mersi ankor pou zot letan, ki zot inn reponn a nou bann kestion e ki zot inn ena enn deba kanmem ase vif, me dan le respe. Mersi. Mo atann sa rankont la demin, demin 2 er. Wi, Mélanie, sa, mwa. Donk le rendez-vous est pris, hein, pou zot de la. Randevou demin. Ok. Tou bann natif, tou bann Sagosien ki pa dakor avek Olivier Bancoult, nou pe bizin ranpli sant Aurélie Talat. Nou pou la, nou pou la, nou pou gete kisannla ki pa dakor ar Olivier Bancoult avek Misie Mandarin. Ok. Donk, wi, si ou pou reynir ou bann dimoun, Olivier Bancoult, demin? Nou isi, nou pou reynir bann dimoun, nou pou pas mesaz la, nou pou reynir nou bann dimoun, nou isi. Dakor. Ok. Ben, rendez-vous est pris demain à 14 heures, alors. Ale, ok, 14 er. Ok. Mersi, mersi ankor e bonn sware a vou. Mersi. Alor, nou pou kontigne avek, donk, nou lemision. Nou rapel bann internet ki zot kapav telefonn nou lor 211 77 46 ou sur le 52 50 49 84. Nou ti ena enn personn an atant. Eski li touzour la? Ena, donk, Médécie de Crolles. Bonswar. Wi, bonswar, mamzel. Misie Bancoult pe dir koumsa, dimoun pe gagn pansion dan Langleter. Bien bon, mamzel, li pe dir sa. Mo ti kontan li ann li, la li ekout sa bien. Dir li koumsa, sink fwa mo'nn sorti dan Langleter, mo'nn pey biye, mwa. Mo'nn pey biye ale vini dan Langleter pou vinn tous National Pension mo mari. Kouma li fek pe dir la, lor lakt de nesans Sagosien, ena mark Moris lor la, be mo mari, li pa ne Moris, li, li ne lor Salomon Island. Hein, lor so paspor, lor so lakt de nesans, so lakt de nesans sot Sesel, mark Sesel, li'nn travay pandan konbien bann ane dan Moris, li'nn vinn dan Langleter, li'nn travay, li'nn tom malad, li'nn al rant dan care. Li'nn rant dan care. Mwa osi, mwa enn fam, mo malad, mwa, mo'nn oper mo lerin. Mo'nn oper mo lerin. Si li pa kone, mo pe fer li kone, reflesi bien. Dir li, li pa tom enn bann lakor avek Angle, apre li vinn dekor, li pa kone ki li dir. Mwa, kan mo'nn vinn dan Moris la, madam, mo fek rantre le 22, le 22? Le 14 oktob, mo'nn rant dan Langleter la, mo sot Moris, mo'nn vinn fer demars mo mari pou pansion, pou bann rann li so National Pension. Mwa enn fam, mo malad, mwa, madam. Hein? Mwa ena enn sel zanfan ar mwa. Enn sel zanfan ar mwa. Zanfan la, li pe get so lavi, li. Mwa, mwa enn sel fam, mo pou kapav pey 2500 liv par semenn pou sa boug ki malad la, pey enn care pou li, pou li reste? Alo? Alo, ou pe dir mwa ki ou mari ena enn problem de sante, ki ou bizin enn carer. Non, li dan care home, li. Ah, enn home, ok. Wi, li dan care home. Me kouma ou pe fer dan se ka? lalwa ki Misie Bancoul pa kone ki linn deside, ki linn koze avek Angle. Boukou dimoun pe gagn sa difikilte la, li vinn la, la, ou pa pou trouv li. Selman dimoun gagn let, ki dimoun la pe gagn pansion dan Langleter. Be vremem, dimoun gagn pansion dan Langleter. Pa swadizan pe tous pansion Moris. Be mwa, mo mari inn travay dan Moris, mwa. Be sa lalwa ki li pe mete, li al fer palab dan biro pansion la. Hein? Samem lalwa zordi ki pe fer mo mari pa gagn so National Pension. Ou kone, mo fek sort Moris, ki sa fam la dan National Pension dir mwa, fode ki to mari mor. Mo mari inn travay pandan 14 an dan enn lizinn, linn travay plizier plas ankor. Mwa, zordi, ler mwa, mo pey enn biye, mo ale, mo al fer sa bann demars la, bann la dir mwa non. La, ou kone, pou mo retourne, ou kone ki mo bizin dir zot, mo dir zot, bon, mwa, sa fwa la, mo pou pran enn avoka, be mo ti a kontan, Misie Bancoul la, li reponn mwa sa repons la. Sifo li pou kontigne pou koul so kamwad dan Langleter, pou dan Moris pe trouve pe gagn pansion. Paske problem sa, dimoun gagn pansion, pa gagn pansion dan Langleter. Nou konpran ou koler, Madam Medeci, me kanmem nou pou ena bann propo ase, nou pou res, kouma dir, dan enn kad respektie. Se sirtou, seki mo konpran, ou mari, li enn natif de Chagos. Se bien sa? Wi, wi, mo misie enn natif. Dakor, dakor. E zordi, donk, wi, alezi, mo ekout ou. Wi, koze. Li pe dir lor lak de nesans bann Sagosien ena Moris. Li ki pe fer met sa, pe met fos nom ar dimoun, pe donn fos dimoun, pe dir dimoun la. Malerezman, Olivier Bancoul nepli avek nou, li pa pou kapav reponn sa. Me mo ti a kontan ekout sa, mo ti a kontan li ekoute. Se bann bon mesazer. Ti a bizin dir li, dir li, parski li deza kone mwa, mo enn fam, mo for, mwa. Parski li konn mwa tre bien, li. Parski li fatige donn mwa galan. Madam Medeci, nou pou, kouma mo dir ou, enn tipe pli, nou pou bizin koup ou si ou pou tenir bann propo koumsa. Parski kanmem, nou bizin enn respe, ou pe koz lor enn lantenn. Non, ou kone, Olivier donn mwa sa, mo pe dir ou. Non, non, nou pou demann, malerezman, nou pou bizin koup Madam Medeci, parski li pe sorti enn tipe an deor kad, me sirtou, nou konpran ou koler, nou konpran ou revolt, nou demann ou, donk nou panse ki nou bann dimoun ki pe get nou kanmem, donk li pa zoli, li pa zoli pou nou servi enn langaz parey, me mersi ankor pou lapel. Mo espere ki apre, mo pa kone par ki mwayin, si Olivier Bancoul pou kapav reponn nou efektivman. Alor, nou ena, kouma mo ti pe dir zot, enn pe pli boner, Jocelyne Minerve avek nou. Bonswar. Bonswar. Alor, ou enn ansienn ministre de la Sécurité sociale e ou osi tre angaze, donk, o nivo de bann madam. Deza, avan nou pas a enn lot size, mo ti a kontan gagn ou reaksion apre ki ou finn tann de oditer ek de lider de de diferan group lor dosie Chagos. Wi, mo'nn pran lemision an kour, savedir mo pa'nn tann premie parti bann intervansion. Kan ou'nn arive, ti fek koumanse, zisteman. Donk, mo finalman bien tris. Get bann desizion zeopolitik ki'nn pran pou kontrol larout, ou konpran, ant bann gran pouvwar, get linpak sa inn ena lor bann ti dimoun. E get zordi sa espes diel fratrisid ki ena ant de desandan. Enn ki ti exile kan li ankor tipti, lot ki finn pran nesans aparaman isi. E boukou lemosion, ikonpri sa madam ki fek koze la. E erezman finn ena sa ansien zournalis ki'nn remet enpe bann soz dan so kad. Mo tris parski mo repans Aurélie Talat, mo repans Charlesia Alexis, e mo repans tou sa bann madam, an partikilie komite fam, bann Chagosienn, mo retrouv zot dan fwaye Plaza, o debi dezane 85, 8 mars. Zot ti fer enn zoli lexpozision pou zot rakont, pou montre zot kiltir. E ti ena bann leshop ki nou'nn fer a linteryer batiman Plaza. Zordi pou al rod bann foto, sirman tou inn disparet, elas. Alor, kan mo pans tousala e mo get seki pe deroule azordi, akoz lazeopolitik, mo bien tris. Parski kan mo ti rant minister an lafin desam, le 31 desam 95, mo ti osi responsab Ilois Trust Fund, kot ti ankor ena de trwa dimoun ki pa ti ankor gagn zot lakaz. Lakaz ki trwa kar inn vande dipin diber pou dipin diber. E apre, avek l'OMS, nou'nn fer enn lanket sosial lor kantite ka swisid ki ena parmi bann exile chagosien dan Moris. Alor, kan mo trouv tou sa listwar de soufrans e ki zordi, akoz bann kestion stratezi, pe gagn sa kalite deba e bann reaksion o nivo trip. Alor, li bien tris. Li bien tris. Mo espere ki toulede faksion kapav pran enn tipe distans, rekil, e ki ena bann moderater ki kapav ed, kouma dir, met lesoz o pwin e gagn enn dialog. Ena responsabilite, efektivman, bann ansien gouvernman ek aktiel gouvernman, pardon. Wi, bann Chagosien ki exkli an kelke sort de negosiasion. Eski sa ki fer ki nou trouv sa problem la zordi? Boukou blesir ki nou pe temwagne la, nou pe temwin. Nou pe trouv boukou, boukou soufrans, boukou blesir de de kote, e de linkonpreansion osi de part et d'autre. Alor nou, mwa, mo apel a la rezon. Pena mo anti-Morisien, mo pro-Morisien, et cetera. Finn ena bann done zeopolitik, finn ena bann stratezi pou kontrol lamer, isi laba, bann larout, finn ena enn gro mansonz e enn santaz. Bann dimoun ki ti pe al negosie pou, o moman de lindepandans, e we have been taken for a big ride, finn ena de select committee morisien osi, Misie De L'Estrac e Madam Delot, ena tou sa bann done la, bizin poz tou lor latab, esey gagn enn dialog, enn deba pasifie. Mo espere nouvo gouvernman e le nouvo minis zafer etranzer pou pran sa bra lekor e pou kapav, olie al fer bann espes provokasion, mo vinn divan, dir, "To amenn to dimoun, mo amenn to dimoun", desir enn pep koumsa, li bien, bien tris e sa fer mo leker fer mal. E mo sir ki Charlesia, Aurélie Talat, tou sa bann fam, Mimoz, et cetera, abe zot, la kot zot ete, kan zot pe get sa, zot leker osi pe fer mal, zot pe plore. Alor, eseye d'arive a la rezon. Sakenn ena drwa so lopinion, sakenn ena so lib arbit. Seki anvi rekonet li Chagosien e Morisien ou selwi ki anvi. Alor sa, fer li, me fer li dan enn serenite e enn lape. Silvouple. Mersi. Mersi, Jocelyne Minerve. Alor, ou osi kofondatris de FAZ, Fam Apez Zwenn. E se sirtou lor sa tem la ki nou anvi koz avek ou zordi, ki nou anvi nou bann internot, bann dimoun ki pe get ou, tann ou zisteman debat lor la, gagn ou lavi, ou lopinion. Parski Lil Moris antie finn soke kan finn aprann ki enn mama inn avoue meurtre so ti baba de 18 mwa. Alor, mama la ena 22 an e li'nn arete par lapolis. Kouma ou'nn reazir kan ou'nn tann sa dram la, ou? Kouma mo'nn reazir? Se vre, enn nouvel ki finn pran nou par sok. E mo panse lepep a Rodrig osi tris e sou le sok osi egalman. Me anou sey depas sa sok la. Anou konpran ki la nou devan, se vre, enn fe trazik, me nou devan enn dram imin. Parey kouma, anfin, li pa la mem mezir, hein. Problem Chagos osi, enn enorm dram imin. Ok, enorm, enorm e konplex, tre konplex. La osi, sitiasion la konplex. Parski ou pe dir mwa, madam la ena 22 an zordi. Anou bizin sagrin pou seki li'nn fer e sagrin li osi. Ki kapav inn pous li fer enn zes koumsa? Si li'nn fer li, si li'nn avoue li. Mo pa la pou port okenn zizman lor madam la. Parski si nou pe aprann ki li ti'nn perdi enn zanfan 3 an avan, savedir li ti ena 19 an. Alor, li'nn perdi zanfan la 2 mwa de sela, se enn fiyet aze de 3 an. Wi. Se 2 mwa de sela ki... Ah, l'enfant est mort 2 ans de... 2 mwa, 2 mwa de sela, pardon. Wi, 2 mwa, 2 mwa. Donk, an period de 2 mwa, finn ena de dese. E dan premie ka la, donk, pa finn ena otopsi ki'nn fer. Dakor. Eski ou panse bizin reouver sa lanket la? Ou kone, nou dan enn pei kot de drwa, nou enn eta de drwa. E nou finn met an plas bann institision ki bizin fer zot travay dapre zot mission statement, e pe pey zot pou sa. E mo espere bann dimoun konpetan, integ, drwat, ki pou fer zot travay. Donk, mo dir, li enn dram imin. Mo pa pou port zizman lor madam la. Ena donk lalwa, dan enn eta de drwa, ena lalwa, ena bann institision. I pare ki madam le minis osi, madam la minis osi, inn fer so deklarasion, inn pran pozision. Alor mwa, petet le kestion ki se, non, dabor, eski sa pa obliz nou a enn devwar de rezerv? Eski sa pa fors nou a, kouma dir, fer ter tou sa espes debalaz ki pe ale dan bann media pou respe sa piti ki fek mor la, e lot ki mor avan, Bondie kone an ki sirkonstans, e nou enn sosiete sivilize. E boukou gran, gran lespri inn dir ou rekonet enn pei sivilize dan manier kot li pran kont bann dimoun vilnerab. Eski sa madam la, li pa enn madam ki finn vilnerabilize? Parski kan li'nn gagn so premie zanfan, e li'nn tom ansint, konbien tan apre li'nn gagn sa deziem zanfan la, parski sa deziem zanfan la, li ena 18 mwa. 18 mwa, wi. Savedir kelke mwa apre. Ok? Alor, eski madam la finn ena bann lakonpagnman? Alor, pa mwa ki pou al fer sa. Alor, ena Leta ki la, le pei ki la, wi, bizin les bann institision e tou, mo panse bizin ena enn konsertasion avek tou bann parti prenant ki konserne la. Ok? Pa zis ena lalwa, donk lapolis fer so travay, me ena osi lakonpagnman di minister e lezot institision, e konpran problem la dan so konpleksite, tou bann fakter ki kapav explike ki enn dimoun ki'nn deplase, inn vinn Moris aparaman pena lontan de sela. Wi, e seki mo konpran, donk, li fer le va-et-vient ant Rodrig ek Moris. Wi. Isi a Moris, se kot so frer ki li reste. Ki sa dram la inn arive. Ok, li pe res kot so frer, dram la inn ariv laba. Bondie kone dan ki kondision e dexiguite zot pe viv, et cetera. Se pa nou al fer sa. Nou pou al fer kom di voyeurisme. Alor, mo invit osi bann media, ena enn atitid inpe de respe de tou le dram e tout lasoufrans ki deryer. Parski mo pa krwar ki mama la, li pena santiman ditou, mo pa kone. Konpran? Li bann zafer tro konplex, wi, hein, ki nou pa kapav al venture bonavini ladan. Ena dimoun ki bizin kapav explik nou. Ena bann medsin, ena bann psikolog, ena bann psikanalis osi, ena bann travayer sosio, ena minis ek tou so bann spesialis dan so minister. Alor, anou donn enn serenite pou kapav fer letour sa problem la, sa dram la, e les le soz swiv son kour vremem dan le meyer kondision posib. Pou ki si madam la osi bizin tretman ou sipa kwa, ki le neseser swa fe. Alor, mo invit a la rezerv de lapar de tou bann, sirtou piblik e le media, e ki sa sok ki nou'nn gagne la, anou les li asize, anou les li desann, apeze, e anou get enn ti kou nou sagrin, nou plore avek bann dimoun ki'nn afekte par lamor deziem baba e premie zanfan la osi. Alor, al les bann la get enn kou avek mama la, ki'nn arive, kifer sa'nn arive, e ki manier bizin kapav pran kont madam la e pran kont bann konsekans sa dram la. Les le soz swiv ler kour. Mo krwar pena lot kiksoz ki nou kapav, nou bizin retrouv tou nou larezon e nou ena enn pozision de sazes pou nou pa al zet dilwil lor dife e nou pa al, kouma dir, fer bann komanter disproporsione, zis parski fer enn buzz ek sa, e tou dimoun, kouma dir, pli kone ki bizin dir, ki bizin fer. Le soz, dimoun konplex. Realite la konplex, bizin ena, pa kapav fer enn lanaliz. Ena enn lanaliz pliridisipliner ki bizin fer pou kapav sitie. Alor, petet le pei, dan enn moman kot ena enn nouvo gouvernman, bizin konpran osi lapopilasion, nou for, me anmemtan nou vilnerab e nou ena nou par de febles. Alor, kot nou ena nou vilnerabilite, nou bann febles, bizin konsolid nou limanite. E biensir, sakenn bizin reponn de se zakt, me par rapor a leta fiziolozik, psisik, psikolozik, psikanalitik kot li, psisik kot li ete. Alor, nou les sakenn fer so travay e nou retourn a larezon lor la. E nou tou bien sagrin seki inn arive. Nou tou konserne, nou tou, mo krwar ena enn mo ki apel lakonpasion. Anou soufer avek tou bann dimoun ki dan soufrans. Sa madam la, sirman, li ena bann paran. Alor, anou soufer avek ki bann soufer, anou fer prev de konpasion e nou les leta de drwa fonksione e bann institision ranpli zot rol plennman avek le mwayin ki bizin met an plas. Mersi boukou, Jocelyne Minerve. Nou pou pran enn lot lapel. Nou ena Marie de Valedi. Bonswar. Bonswar. Bonswar, Mélanie. Bonswar zot tou. Bonswar, Marie. E mwa, seki mo ti ena pou dir ki, anfin, premie dabor, mo bien tris ki sa zafer la pa pena enn serten respe kot Bancoul pe respekte kan misie pe koze. Donk, ou pe intervenir lor Chagos, sa? Exakteman, lot kote Chagos, antan ki desandan. E la, mo gagn lokazion pou koze e osi exprim mwa enpe kouma inn pase o nivo momem, parski ena boukou kiksoz, bann pwin ki Bancoul inn met devan. E lor la, seki mo kapav dir li, pandan ki mo fer letid depi komie tan, depi 2003 vini, depi mo papa inn desede, ziska mo granmer osi inn gagn tan desede, zame mo kone mo gagn kout pous, pourtan mo res pa lwin avek li, Valedi, right? Zame mo gagn enn soutien o nivo kote, mem di kote ledikasion. A sak fwa, se zis mo bann vwazinn ki li kone, ki mars avek li, ki ale. E li mari tris parski sak fwa kan mo bizin al get li dan biro, e zame pa kapav zwenn avek li mem, mem kan zwenn avek li, pa gagn letan. Right? E mo pa kone kifer li bizin ki mwa ki li pe ede, me dan sa fason ede la, ena bizin de ou la. Plis lor la, mo ena mo tonton ki li, li natif. Right, Benjamin. E li kapav kone tou, parski li dir mo tonton koumsa, pe gagn komision, setadir sa se komision pou donn tou dan kouvan. Be se pa enn manier koze, se pa enn fason de fer sa, kan li pe tret dimoun manier lisien. Right? Alor, kouma E lor la, sa pou, wi. Kouma mo ti pe dir sa, enn lot internot enpe pli boner, li pa, Olivier Bancoul pa avek nou lor plato aktielman. Donk, ena bann propo ki li pa pou kapav reponn. Vwala, reponn a sa, exakteman. Me selman, si li pe tann mwa, li pe kone ki mo pe dir, parski nou fek telefone li de sa, kan ti gagn komision, li dir mo tonton sa kareman, pourtan li enn natif. Li dir mwa, si to pe fer sa, se komision la, pa kont mo pou gard sa, mo pou donn tou dan kouvan. Me se pa enn fason de fer avek enn dimoun sa. Kifer, parski li tarde enn tipe, akoz li gagn de trwa zour de retar, ki li koz koumsa. E lor la, kan mo tonton inn telefone, telefonn ti lor me lib, kot mo mama, nou tou nou tann so fason ki li reponn. Right? Li maltrete dan serten fason, kouma dir, so koze li pa plezan ditou. E lor la, ena bann vwazinn isi, mem dan lantouraz de so kartie, mem isi, dan Cassis Valedi, li'nn pran kontak avek li pou kapav fer zot paspor, sa mo temwin, ena dimoun ki temwin. Zot inn telefone li an personn pou dir li ed zot pou fer zot paspor, pou gagn zot paspor British, parski zot mama deza malad. Bann lafami Aza sa. Right, ki res lor Valedi Cassis, pou fer zot paspor, si mama la pa kapav leve, ki bizin fer? Li dir, al get Bayot, al get Michelet. Aster la pe vinn get mwa. Be nou demann enn servis. Dimoun la, li rod enn soutien, enn servis avek twa. Me se pa enn fason de reponn a sa. E lor la, li pe dir ki li pe ede, li pe ed lakominote chagosien, me toultan se so bann bann, so bann bann, so bann bann. Zame nou bann bann ansam avek li. Li bien tris ki mo tann sa fason ki li pe reponn a sak fwa. E lor la, pa pe gagn lokazion pou kapav gagn lantenn, pou kapav koz avek li. E se sa ki mo ti anvi, kouma dir, fer le mesaz pase, si li pe tande osi, li bon, mem si li tande, parski ena kiksoz, ena ki li dir ki vreman li pa vre, li pa pe merit seki li pe dir ki li pe merite. Parey kouma pansion, mama pa pe merit okenn pansion, parski depi mo papa li mor, li gagn zis sa pansion vev la, me apre, li pa kapav dir kouma ki, kan nou pou bizin, ah wi, nou dan Langleter, laba ki nou pe vinn rod isi dan Moris, me mo papa li travay isi, mo papa osi li travay lepor. Normalman, li merite gagn so pansion, madam la, parski li marye, krwar bien avek li. Se totalman lozik. Aster la, nou gagn enn paspor, kot larenn inn aprouve, kot tou bann desandan kapav gagn sa paspor la. E lor la ki fer, parski li deza kone akoz ti apik pavion Moris lor Chagos laba, e ki apre larenn inn pran desizion pou donn tou sa bann desandan la paspor. Donk, nou gagn paspor, ena dimoun ki kapav met bann komanter dezagreab, me zot pa pe konsian ki kan nou gagn paspor, se soufrans nou bann gran fami mem ki ariv tousala, parski nou merite sa. Parski kan nou bann gran fami pe bizin parti, pe bizin kit Moris, ale pou fer enn lavenir, pou ouver enn sime pou nou. Ena ki pa'nn gagn letan, ena finn desede, kouma mo granmer finn desede, pa'nn kapav ouver enn sime pou nou. Alor, kan nou, nou gagn sime la, nou gagn lokazion, nou resi gagn sa paspor la. E la, aster la, nou pe tann tou sa bann negosiasion ki nou mem nou pa okouran, ki apre nou tann dir ena tel deal, tel deal, ki li pa mem fer nou kone, nou pa mem kone, mem kan ena sa, kan ena tel reynion, reynion nou pa kone. Li zis bann dimoun ki deza okouran, ki deza mars avek li. Me tou sa bann desandan ki reste la, tou bann natif ki deza ena la, kifer li pa dir, kifer li pa pas mesaz? Me mo kone li pa reponn mwa parski li pa lor lantenn. Wi. Li tris, me ena boukou kiksoz ki ena, ena boukou dimoun osi anvi exprim zot. Mo pou les lezot dimoun exprim zot parski mo kone zot pe telefone pou sa. Ok, se zis enn mesaz ki mo fer pase e mo espere li tande parski li bizin konsian ki nou pe rod enn self-determination. Nou pe atann ki nou resi kapav exprim nou dan le sans ki bizin avek sa. Mersi boukou, Marie, pou lapel. Boukou, orevwar. Enn reaksion, Jocelyne? Non, setadir, sa fer mwa panse enn kiksoz ki nou met dan nou papie Faz, parski nou zwenn osi, nou ti gagn enn reynion avek, dan sant Talat, Aurélie Talat a Pointe-aux-Sables, avek bann madam, enn komite madam ki ti la, nou ekout zot osi. E nou, nou dan, osi bien pou Agalega, hein, nou propozision se rekonet lantite chagosien, lantite Agalega, e donn zot, inpe kouma Rodrig, kouma dir, donn zot lokazion exprim zot e rekeyir zot lopinion kouma enn antite. Alor, ou, zot, seki dan Moris, oubien seki pa dan Moris osi, seki dan Moris, abe, Leta morisien la a ou servis, si ou pe gagn problem pansion. Biensir, ena ou group refizie Chagos, me ena osi Minister Sekirite Sosial, li bizin fonksione. Tou bann problem ki pa pe fonksione, ki pe disfonksione, abe, tou sa bann fonksioner dan diferan minister, zot la a ou servis a plin tan e zot bizin attend to your needs, zot bizin reponn tou seki ou bizin. E nou, nou pe dir, zisteman, sa bann sitiasion ki pe arive azordi, rezilta tou sa bann linzistis politik depi avan lindepandans, pou laba e Chagos, Agalega, bizin rekonet sa popilasion la kouma enn pep. Ou kone, parski li pran nesans lor enn teritwar, biensir dan kad teritwar nasional morisien, me rekonet zot spesifisite. Alor nou, Morisien, nou la pou ed zot fer enn koezion e non pa alimant disansion ant zot. Zot ena drwa enn liberte dopinion. Wi. Hein? Zot lib pou zot desid seki zot oule, me fer li dan lord, de manier demokratik e non pa, kouma dir, espes provokasion, et cetera. Nou santi ena boukou soufrans. Nou santi sa divizion ki ena la osi dan sa pep la. E malantandi osi, nou gagn linpresion. Malantandi, divizion, e osi, kan nou pran bann lapel mem ki nou gagne, nou trouve ki ena ki koz an faver de Olivier Bancoult, ena ki koz an faver de Miss Lemandarin. Donk, nou trouv sa divizion la, ankor enn fwa, parmi mem bann lapel, bann internot ki pe sonn nou. E li remont a lwin, parski zisteman, mo pa konn si ena Marie, ena Marie osi, mo koup enn ti kou, ena Marie osi ki dir ki li pa ti okouran sertenn desizion ki pe pran. Donk, ankor enn fwa, se labsans de partisipasion, de kominikasion. De kominikasion ki pe fer sa gro problem ki nou pe trouve. E sa problem de divizion la, ena bann konfli ki vie, parski toultan finn ena de lopinion, zisteman, ratasman oubien integrasion, finn ena bann, me ti ena dialog a distans ant defin Fernand Mandarin, defin Hervé La Sémillante, mo finn temwagn sa, e le group Refizie Chagos, mo pa pou rant ladan. Wi. Nou pe get sa avek enn leker tris, me nou anvi ki ena enn dialog konstriktif e ki si Morisien kapav ed inpe pou fer enn travay de moderater, nou pe sibir divizion, desirir, demanbreman nou teritwar ki finn deside avan lindepandans e get rezilta zordi. Nou pou pran. Nou pa kapav perdi sa fil istorik la, hein. Se sa ki explik. Ceci explique cela. Bien sûr. Oui, pardon, allez-y. Nou pran enn lot lapel. Nou ena Joëlla de Pailles. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir tout le monde. Bonsoir, Joëlla. Mo ti ena enn zafer pou dir, malgre ki Misie Olivier Bancoult pa an lign. Ofet, mo zenn, mo ena 35 an, me mo ne dan Site Ilwa, ok, mo enn desandan. Mo granmer natif, Mo papa inn desede, mo granmer inn desede. Me kouma Misie Olivier Bancoul pe dir ki li ed bann Sagosien, li ed bann zanfan, lot, lot, li ed bann gran dimoun. E temwin, se mwa, mwa temwin ki mo ete, zame enn kiksoz li pa'nn fer, ni pou mwa, ni mo granmer fek desede, bizin dir, inn gagn 1 an. Zilye sa lane la, inn gagn 1 an. Ler mo granmer inn desede, enn bouke fler, li, li pa'nn vinn mete, antan ki li dir li enn reprezantan pep sagosien. Enn bouke fler, li pa'nn amene pou sa natif ki'nn desede la. E pourtan, li konn mo granmer, li konn nou, li konn nou fami. Me li pa'nn vini. Li sipoze, li, li pe dir ki, wi, li reprezant nou tou. Me nanye li pa'nn fer pou nou. Nanye. Pena enn latet zepeng ki Misie Olivier Bancoul inn fer. Mo mama inn mem al get li. Inn koz ar li, inn dir li ki li kapav fer alepok, parski alepok ti pe dir ki ti pe fer par, pa desandan, ti pe fer par zenerasion, premie zenerasion, deziem zenerasion. Me kan mo mama inn al get li, inn koz ek li, mo papa inn fini desede, ki li kapav fer pou mwa, mo kapav gagn mo paspor? Ayo madam, sorry, eskiz mwa, mo pa kapav fer nanye. Eskiz mwa madam, mo pa pou kapav fer nanye. Pourtan li konn mo mama, me li pa'nn fer li. Ou konpran? Me ena sertenn kiksoz ki li fer so bann dimoun, kouma li dir, kouma ou mem ou'nn dir taler la, ena so bann kiksoz ki li fer. Me pou so bann dimoun. Me li swazire li. Non, mo dir ki se seki mo'nn tande. Se seki mo'nn tande. Wi, se sa, se sa, pa mo afirmasion sa. Li vre. Se sa temwagnaz ki mwa mo pe done, se ou'nn tande. Mwa osi mo pe dir li parski li vre. Li pa manti. Boukou Sagosien kapav vinn temwagn ou sa realite la, li vre. Boukou kiksoz ki li fer dan so kote, me nou, kan nou, nou ale, nou al demann li, nou pa gagne. Me kanmem, nou pa kapav ignor lefe ki Olivier Bancoul inn amenn enn lalit. Nou pa kapav osi ignor sa. Wi, li'nn amenn lalit la, me li'nn amenn lalit la dan so lintere pou li, pa pou nou. Eskiz nou, pa pou nou. Nou pena okenn bien, nanye a gagne dan seki li'nn fer. Nanye, nou plito gagn problem, nou plito, kouma nou dir, nou ramas problem mem. Nanye nou pa'nn gagne atraver seki li'nn fer. Seki inn gagne, inn bien gagn li, mwa, antouka, kote ki nou kone, mo fami, nanye pa'nn gagne pou li. Mersi. Sa mo ti ena pou dir. Mersi boukou. Mersi boukou, Joëlla. Non, mo pe poz mwa lakestion, eski pena enn problem flagran de mank d'akonpagnman sosial de se derasine, de se exile di Chagos? Mo regret enn dimoun kouma Hervé Silva, kone diosez Legliz finn enn gro travay dakey dan lekol Sin Franswa Xavier dan Port-Louis isi, pou fer lakonpagnman sosial. Parski pa kalkile kot zot sorti, zot ti pe viv ek trok, transplant zot dan enn pei indistrialize, et cetera. Le sok, le troma, sa tromatism la osi ki pe exprime zordi la. Wi. Alor, vremem, bizin bann akonpagnater sosial pou ed zot demay sa bann difil la, sa plot ki bien amare la, e pa al rod, kouma dir, bann bouk, anfin, mo pa dir bann bouk emiser, problem la li konplex, ou konpran, me finn mank e Leta inn fote. Leta morisien? Morisien inn fote. Dan ki manier? An term d'akonpagnman sosial. Dakor. Savedir, sa tromatism la ti bizin akonpagne. Kouma mo dir ou, finn ena bann dimoun ki fer travay la, kouma bann dimoun ki mwa mo kone, kouma Hervé Silva, e ki ti pe responsab Iloa Trust Fund, me apre, kouma mo dir ou, finn ena boukou ka swisid. Zot vann zot lakaz dipin diber, parski pou zot larzan, se te pa la nosion de larzan, valer larzan, et cetera. Bon, zordi, inn arive ki bann deziem zenerasion, kitfwa trwaziem zenerasion osi pe vini, e ki zot preokipasion e zot latant e zot laspirasion ot. Me zordi, sa pe eklat dan nou figir, sa mank d'akonpagnman sosial. Mo panse osi, Jocelyne Minerve, se le flou ki antour, se le flou, linsekirite de sa bann Sagosien la ki pe resorti par rapor a bann trete ki petet pou al signe, ki pou ariv zot apre sa, ki bann drwa zot pou kontign konserve. Mo panse se le flou total ki pe fer bann la osi reazir koumsa zordi. Me toutafe, se sa mo dir ou, le rezilta, rezilta bann manigans, bann responsab bann gouvernman etranze, sa de pwisans, ou konpran, e ki pe inpoz zot volonte. Eski ou panse se sa de pwisans la, zisteman, ki pou sorti pli gagnan dan tou sa la zordi? Be, o nivo zeopolitik, se zot. E se sa ki zot pe fer enn twist of the arm. Kone, mo pena les tenants et les aboutissants, mo pa'nn swiv dosie la. Mo rapel kan Madeleine Albright ti vinn Moris, mo ti al kit enn let d'indignasion e mo ti dimann li zisteman pran kont linpak ki ena lor sa bann derasine, sa bann exile dan Moris. E sa pa ti fer plezir enn dimoun, dir ki zot finn pe fer la. Me se pa grav. Mwa, mo'nn fer mo devwar, parski mo ti, a enn moman done, responsab enn bout lakonpagnman sa bann dimoun la, kan mo ti o minister pandan 17 mwa, mo'nn sey fer maximum ki mo kapav. Me apre, mo ti nepli an pozision de fer sa travay dakonpagnman. Nou ti zis lor terin, gete ki nou kapav fer, kouma azordi, FAZ. E mo dir bann madam chagosienn, nou la. Si nou kapav ede pou lekout aktiv tou zot bann soufrans, hein, tou seki zot ankor pe persevwar, mo kapav panse, enn problem de persepsion osi. E ena kitfwa pe alimant dan enn direksion e dan enn lot direksion, bizin ed klarifie sa problematik la. Wi. Trouv kler, fer zot konpran rasinn problem la, kouma li'nn evolie, ki'nn ariv sa sitiasion la zordi, kouma ou dir, zot inn bann exkli. Hein? Gro lelefan pe lager, ti fourmi gagn kraze, e li pe lager ant zot, zot pe lager ant zot zordi. Mo trouv li koumsa. E li bien grav, e li bien domaz. Alor, ou lans enn apel a bann madam ki ankor, ki bizin dimoun pou ekout zot, ki bizin dimoun pou ekout zot, pou soutenir zot. Eski ou panse, ou koz de soufrans, ou isi, eski ou panse, ou partaz lavi, dimwin, d'Olivier Bancoult, ki natif so soufrans ek desandan so soufrans pa parey? Anfin, ki dimwin, natif ena enn soufrans ki li'nn viv, kontrerman a bann desandan. Non, ena enn tromatism. Ena enn profon tromatism e avek enn soufrans. Answit, bann desandan, be, li enn lot letap dan listwar. E li kler, li pa mem kontex. Me eski zot pa soufer? Zot soufrans, se sa osi, sa inkonpreansion la. Ou konpran? Lanrasinnman soufrans bann natif, kouma Olivier Bancoult, li pa tousel, me pa res boukou. E le deziem, trwaziem zenerasion, zot exklizion, zot lamizer, zot petet le mepri, zot santi zot inkonpri par bann Morisien osi. Nou, nou pran responsabilite. Ok? Nou pa'nn ase solider ek zot. Mo pa kone o fil di tan, bann ki kantite lor terin, bann gouvernman inn pros ek zot. Mwa, mo dir ou, se seki mo apel lakonpagnman sosial. Wi. Finn ena enn politik de proksimite pou akonpagn sa tromatism de derasinnman, dexil, e osi finn donn zot, finn ena enn regar, pa zis enn regar, finn ena enn pozisionnman, kone kan enn zanfan pli vilnerabilize, ou bizin donn li plis latansion, enn mank datansion. Finn ena enn mank datansion de notre part, nou bizin fer nou mea culpa, nou osi, pep morisien, me sirtou lezotorite ki'nn pase, inn get sa, finn ena lezot preokipasion, pa finn ase fer sa travay de proksimite, e zordi, be, sa pe eklat dan nou figir. E li tris. E mo sagrin, e mo konpati, mo ena boukou konpasion, e sa desirir la fer mwa boukou dimal. Jocelyne Minerve, mo invit ou ekout enn lot internot ki'nn kontakte nou, se Guillaume de Résidence La Cure. Bonswar. Bonswar. Nou ekout ou. Bonswar. Bonswar, Guillaume. Pou et bref, se bizin dir, kouma Jocelyne pe dir, li ena parfetman rezon ki vremem sa li enn tromatis. Parski vi ki nou bann granparan, bizin dir, mwa, se kote mo granmer, li vinn mo papa, li vinn mwa, nou desandan, nou ale mem li koumsa. Se ki, bizin dir, kan nou trouv nou bann granparan pe soufer isi, parski li laverite, kouma zot dir, ki inn pran, bizin dir, lepep sagosien, kan inn derasine lor zot zil, inn pran zot, inn met zot dan Port Louis la. Se ki, bizin dir, nou pa, kont nou, kouma dir, nou pa nanye. Parski o nivo, nou donn exanp, pansion. Lapansion, wi, nou dakor, nou ena sekirite sosial, me sekirite sosial, eski li kont pou bann desandan sagosien? Se sa ki mo ti anvi kone. Parski a mo nivo, de mo bann sours ki mo ena, bizin dir, mo pa pou kapav devwal sa an direk. O nivo, bizin dir, mo lasours ki mo ena, se ki pansion sagosien, nou gagne pansion sagosien. Me vi ki, bizin dir, depi mo granmer, ki li vinn mo papa, ki li vinn mo zenerasion, personn pa'nn trouv pansion la kote. Be nou poz nou lakestion, kouma nou pou fer, nou resi gagn enn paspor, bizin dir enn paspor angle, ki, kouma dir, pe permet nou pou ale. Me le finans, kouma boner ti pe dir, kan nou ti ena manifestasion, tou ti pe dir, wi, nou dakor ki, kouma dir, nou gagn nou paspor, nou pou al Langleter, wi. Me ena dimoun ki ena enn, de, trwa zanfan, kouma zot pou fer? Parski ofet, lapansion, bizin dir lapansion pou le Sagosien, zame nou tous li. Si nou ti gagn isi, kanmem nou pa gagn boukou, nou gagn enn tigit osi. Nou pe kone, nou pe kapav ekonomize pou nou kapav fer lavenir nou zanfan. Laba, li ti pou korek, me a nou nivo, nou pa gagn nanye, nou pa nanye. Boukou, boukou kestion, boukou kestion nou poz nou, be, pou mwa, mo dir fran ki, vwala, nou bizin refer enn eleksion, kouma dir koze, pou nou deside kisannla pou kapav koz pou nou o nivo Moris isi, ki vremem ekout nou, donn nou nou drwa. Ki alaplas ki enn, bizin dir, nou dir li ki Olivier inn lager depi tou se tan, wi, nou dakor. Me aktielman, bizin dir, kan enn lot dimoun inn pran larelev, inn koz pou nou, ki aktielman, ki, kouma dir, nou gagn paspor, bann desandan ki vinn apre, bann zenerasion ki vinn apre, se aster la ki nou pe gagn nou paspor. Me depi tou sa letan la ki Olivier ti pe fer, li'nn fight pou li, li'nn fight, se vre, kouma zot tou pe dir, li'nn fight pou li, li'nn fight pou li, e li fight pou bann seki avek li. Me lezot, lezot ki nou pou fer? Me se sa ki nou poz nou kestion. Si arive nou bizin dir bann nouvo zenerasion, nou pran ladesizion pou fer enn lanket depi Langleter pou demande eski vremem lapansion de Sagosien ti vers pou, bizin dir, ti inn vinn Moris, eski inn fer laportaz? E boukou, boukou repons li pou ena pou li rann nou sa enn kout la. Ou pe konpran mwa? Mo panse Jocelyne Minerve anvi reponn ou, nou les li reponn ou. Non, non, me mo pa kone, pe dir mwa pansion Chagos. Larzan ki ti gagne, se te pa pou, a lepok, hein, 40 milion, se te zisteman pou settlement, fer lakaz, sipoze, donk, ed zot, instal zot dan Moris. Me, anfin, mo pa kapav reponn ou lor kestion sa pansion la, mo pa kone ki pansion ou pe fer referans. Me par kont, mo ti kapav petet invit bann dimoun ki gagn paspor e ki pe rod al Langleter, prepar zot vwayaz. Kalkile kot zot pou al reste laba. Kone, mo rapel ti ena enn zenn om, enn zenn om, ti enn per de fami, dan Site Barclay. Mo pa kone kan li'nn ale. Mo tann dir li nepli Moris, li'nn ariv, mo ti nepli depite la, hein. Li'nn fini rant Langleter. Me ler mo poz mwa lakestion, mo dir, me ki manier? Mo kone kouma Langleter difisil. Mo ena fami, mo ena de fami ki ti ale pou al travay dan lepok nursing laba. Me li pa evidan pou instal ou an Angleter. Alor, ki manier, la osi, pe ed zot prepar zot vwayaz e zot linstalasion. Me vwala, li tre, tre inportan, sa. Me sa osi, ena bann fay, la. Wi, se sa ki nou ti a kontan. Get la, nou pe prepar, bizin dir prepar enn vwayaz, enn group ki pe prepar enn vwayaz pou li ale. Me kouma dir, pou nou, antan ke nou, kouma dir, mwa, mo dir zot, se ki enn fami, li kapav ena trwa, kat zanfan, me kouma li pou fer? Kouma li pou fer pou li kapav pey trwa, kat biye, e li ser. Enn biye avion, li pa bon marse osi. Li koute. Me aster pou trwa, kat zanfan, plis mari, plis fam, be, kouma zot pou kapav Mo panse se la ki ou revinn a ou pwin de preparasion. Preparasion, me apre, li tris osi, kouma dir, bann dimoun ki'nn la depi konbien zenerasion, konbien, mo pa kone ki laz ou ena, me kouma dir, pena sa sans dapartenans la osi. Kouma dir, zot pa santi zot integre dan pei Moris, dan Repiblik Moris. Pou mwa, sa osi, li enn soufrans. Savedir, zot pa'nn santi zot bien akeyi. Vwala, nou pa santi nou dan nou plas. Me li bien domaz, li bien, bien domaz, li tris. Wi, wi. Pep morisien, gouvernman morisien bizin remet li an kestion lor la. Li pa posib kouma bann dimoun pe al parti pou al travay, pou al rod travay lot pei. Sa kou la, bann derasine osi, zot pa'nn reisi fer zot lintegrasion sosial. E zot nek ena enn lide, zot krwar ke l'herbe est plus verte ailleurs. Fer atansion a sa. Non, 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 non. Li pa evidan, hein, krwar mwa, mo dir ou. Li pa evidan, mi dakor, me an gro, kan laktialite aster, ou kapav inn fer gran klas, Ou kapav vinn fer ou letid, me kan ou dan Moris, ena fwa, dimoun pa gagn travay. Wi. Me vi ki nou al laba, nou bizin dir pou, koumadir, nou amelior nou lavi. Morisien, kom dimoun pou dir ou, nou bizin dir nou ne dan Moris, wi, mo dakor, wi, nou Morisien, wi, nou nasionalite morisien, nou desandans de Sagosien. Nou, kom dir koze, tou dimoun sa kone sa dan pei Moris, Morisien kapav trase, travay li Morisien. Kot ou pou met Morisien, Morisien pou travay, li pou fer so travay, li. Me nou anvi travay isi, nou pena enn plas pou nou. Nou pena enn, bizin dir enn plas, koumadir, ki apropriye pou nou, pou donn nou travay. Nou kapav fer bel letid, me letan nou pran enn avion, nou ale deor, nou trouve a kel pwin ki nou ledikasion li inportan. Ou konpran? Se sa ki, koumadir, pou bann, bizin dir bann zenerasion ki vinn apre, nou bann zanfan, tousala, se ki, bizin dir, ki zot lavenir? Eski vremem ki kan zot pou fini grandi, zot pou fini ena enn lavenir, zot fini fer zot letid, eski vremem dan Moris zot pou gagn travay, ouswa Langleter? Parski a nou nivo, bizin dir se ki nou pe trouv lavenir nou zanfan Langleter. Nou pa dir ki nou pa kontan Moris. Nou kontan Moris parski bizin dir nou ne lor later Moris. Me atraver soufrans nou bann granparan, nou bann granparan, nou bann granparan inn soufer, bizin dir, zot inn atann konbien bann ane pou retourn lor zot pei, zot pa'nn res li. Zot inn gard enn lespwar ki enn zour zot pou al dan Langleter, bizin dir kot nou bann granparan ete zordi, zot tou dan simitier. E mo konn ena dimoun, ena kamarad, zot bann fami. Enn lepok ti tann dir, wi, pou gagn Chagos, wi, nou pe al lor Chagos. Mo konn ena fami ki, koumadir, zot bann gran dimoun inn fini prepar valiz, inn ramase. Li pou ale, pe atann kan pou ale, inn tann dir pou ale, wi, pou ale. Pou al Langleter, pou al lor Chagos, wi, inn fini ramas valiz. Zordi zot lizie inn ferme. Me se sa soufrans selman ki, koumadir, nou pa kapav gete, nou pa santi nou alez, nou dakor nou ne dan Moris, me nou pa santi nou alez antan ki Chagosien dan Moris. Se sa ki grav, e se sa ki dramatik. Ben voilà. Bien tris, bien sagrin, mo tann sa, me nou espere ki sa bann nouvo eli, e ladan ena enn madam ki dorizinn chagosienn, madam le minis des droits des femmes, du bien-être de la famille. Bien-être de la famille, li pe tann sa, li konpran. E mo panse pou ena bann zorey atantif ki pe tann tou seki zot pe exprime se swar e ki pou ena enn reaksion pou vinn, pou koste ar zot, pou ouver enn dialog fran e poz tou problem lor latab. Pa melanz problem zeopolitik, problem politik ant sa de pei la, e zot sor pou zot. Hein, zot ena bann drwa imin. E kouma nou dir, dimoun ki'nn diskrimine bizin enn form de reparasion. Mem nou, nou bizin, ou kone kan enn zanfan, dizon, li malad ou li ena enn problem, bizin donn li plis latansion. Mo espere zot pou trouv sa plis latansion la dan le zour e le semenn e le mwa a venir, omwin pou permet zot soufle inpe e gagn ti soulazman. Se lagras ki mo swet zot tou. Merci Guillaume, donc, de Résidence La Cure. Nou pran enn dernie lapel, Marie-Josée de Paris. Bonsoir. Oui, bonsoir. Déjà, bonsoir, mesdames. Merci pou zot emision ki est formidable, parski mo panse ki sa emision la pe ekler boukou dimoun ki, ben, ki se poz pa mal de kestion. Alor, mwa, mo ena enn ti coup de gueule pou pase, me rien à voir avec tout ça, hein. Oui. Alor, mwa mem, mo ena enn paspor British citizen. E donk, mo vinn an Frans aktielman. E donk, nou ramas nou larzan, nou pran enn ti loan pou nou kapav vini. Sof ki mo poz mwa lakestion, kifer mwa, mo gagn mo paspor, ok, pena problem. Me mo mari ankor dan Moris. E mem si nou ramas nou ti kas, kouma pou fer li vini, me li bien difisil pou enn konzwin rant an Angleter aktielman. Mem si, kouma dan nou kote, mwa, mo travay, nou met enn ti kas dan nou kote, me li bien, bien difisil. Kouma pena okenn ed pou bann konzwin bann British citizen, kwa. Parski la, kan bann Angle pe donn lanasionalite britanik a bann Chagosien, li pe konsider Chagosien au même titre des Britanniques ki an Angleter. Ena enn problem la, parski isi, bann inn fini fond zot fami, inn fini, ena tousala, zot pa kapav konsider a mem tit la. Donk, pe desir bann fami la. Ankor enn fwa. Pe desir bann fami. Ankor enn fwa. Me nou espere ki nouvo minis zafer etranzer pou bizin pran sa bann kestion la kare kare avek minis zafer etranzer e gouvernman britanik, gouvernman Langleter, parski li pa, efektivman, pe kree bann nouvo dram e kot pe diviz bann fami ki'nn etabli Mari la, li, li pa desandan direk de Chagos. E sirman, ou bonom Morisien, mo panse, Marie? Anfin, Morisien. Morisien. Nou pa pe demande kouma pou zot gagn nasionalite, rien a voir. Non, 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 me permet zot gagn rezidans, permi rezidans. Parski la, aktielman, pe gagn 6 mwa. Apre 6 mwa, zot bizin retourn dan Moris. Mo pa trouv sa lozik, parski, anfin, nou pran enn loan pou vini, nou travay, nou, kouma dir koze, nou gagn ti kaz dan Moris la, mo pe pey enn loan, mo mari pe travay laba pou ed mwa pey sa loan la. Mintnan, si li vini, li ena drwa zis 6 mwa. Apre 6 mwa, swa li res san papie dan Langleter, swa li bizin retourn dan Moris. Ou pou pey enn biye pou revini, pou, kouma dir, valid enn viza, enn, kouma explike, enn let dakey de 6 mwa, renouvlab tou le 6 mwa. Mo pa pe trouv sa lozik, kwa. Pena okenn, kouma dir, manier, okenn solision pou, kouma dir, pou enn fami, kwa. Se sa le problem. Alor ki nou, nou pa pe anvi depann de rien, nou pa pe anvi gagn pansion, nou pe zis anvi vini pou gagn enn lavenir meyer pou nou. E dikou, nou pe anvi, vwala kwa, fer le soz bien. Sof ki mo pa pe trouv sa lozik ki nou bizin atann 6 mwa, apre 6 mwa, mo misie bizin retourn laba, swa li res san papie dan Langleter. Donk, sa, san papie, sa ve dir ilegal, kwa. Ena enn kestion ki apel regroupman familial. Alor, nou, kouma mo pe dir ou, bizin ki sa nouvo, se pou sa ki bizin la, olie tir adrwat agos avek boukou lemosion, met latet ansam e poz lor sa bann problem konkre, dramatik osi ankor, e la koz bann kestion fondamantal, vital pou bann zanfan, parski mo panse ou ena zanfan avek ou bonom. Non, zisteman, nou pena zanfan, se sa le problem, parski mo explik ou fransman, kan nou ariv, kan mwa, mo al Angleter, mo vinn an Frans, parski vwala, an Angleter, mwa, mo prefer dir fran, kan ou rant dan Langleter, si ou pena zanfan, ou enn madam, ou vinn, kouma dir koze, ou vinn trase pou fer ou mari vini, be, si ou pena zanfan, ou pa gagn lakaz, hein, ou pa gagn lakaz, ou pa gagn nanye. Me mo pa pe anvi fie lor tousala, mwa, regroupman familial, mo pe zis anvi, kouma dir, zot trouv enn semin pou mwa, mo mari, nou kapav reini, parski nou marye, sa fer 10 an, e kouma dir, nou kapav trouv nou lavenir, me an etan dan legalite, pa dan lilegalite. Setadir, parski ena boukou dimoun inn konsey mwa fer mo mari vini, res 6 mwa, apre 6 mwa, li vinn san papie, apre fer bann demars ki bizin. Me non, nou bizin, kouma dir, realis. Parski si nou pe vini isi, se pou gagn nou lavi, an etan nou, nou Sagosien, me mo mari isi, mo pa anvi, pa donn li nasionalite, me donn li enn papie ki koumkwa li pou kapav et legal an etan mon epou. Bien sir, ou drwa imin de fam marye. Exactement. E fode pa met ou dan enn sitiasion preker. La ou fami dan enn sitiasion preker e ou ena drwa o regroupman familial. Sa existe dan sertin pei kouma Lafrans, ou dir mwa si ou a Paris aktielman, ena regroupman, ena, se bann lalit, bann konba ki ena mene. Kontigne ou konba. Se sa, mo pena okenn solision. Mo pena okenn solision, madam, pou dir ou fransman, mo vinn Lafrans, pou mo lafami Lafrans, donk aktielman mo an Frans, me kan mo al laba, zot inn klerman dir mwa, mo pena zanfan, be, mo pa kapav gagn lakaz kawnsil, parski, vwala. Me malgre sa, ena dimoun pe anvi, inn pran enn ti loan, inn anvi reisi par rapor, pou et dan legalite. Me donn enn drwa a nou konzwin, donn enn drwa a enn madam isi, ena mari inn vinn trase isi, zot madam ankor dan Moris pe travay. Donn enn drwa, ouver enn drwa lor la, ouver zot lizie lor la, mizer avek Bancoul. Konsantre zot lor la plito, mo panse, enn lalig. Ou pe kriye ou soufrans, nou espere bann nouvo otorite ki fek eli, abe, zot pou tann sa, e minis zafer etranzer pou pran sa kestion de regroupman familial pou bann konzwin ki bann desandan. Parski li bien grav kanmem, Jocelyne Minerve, ki apre 56 an, pankor definir enn mod dankadreman azordi. Donk, ki li pou natif, ki li pou desandan, bien kouma bizin, afin ki protez zot lafami, ki protez zot santiman, ki protez let imin. Pena konsiderasion imenn. Sa dimansion imenn la finn totalman, anfin, totalman, finn an grann parti, kaziman an grann parti okilte, met de kote, neglize. E, kouma mo pe dir ou, isi osi, eski nou fer tou seki nou bizin pou akonpagn zot o nivo lakonpagnman sosial? Si pena sa resanti de mo kapav integre mwa, parski mo bien akeyi, e sa osi se mo pei, kelkepar, d'adopsion pou bann ki natif laba, e lezot, mo ne isi, be, mo bizin gagn tou mo full drwa, ikonpri travay. E alor, be, seki anvi ale, ki bizin ale, bizin permet, donn zot posibilite integre an fami laba. Pa les zot dan sa sitiasion preker e dan sa stres de separasion dan enn koup. Li pa normal, sa. Madam, mo swete ki sa kestion la pri tre rapidman par lezautorite morisienn e le nouvo minis zafer etranzer. E nou, FAZ, mo pe ekout tousala, mo pou amenn sa osi dan nou group. E nou pou gete, ena osi enn de avoka avek nou, gete ki manier, ben, nou kapav amenn nou ti konsey e nou ti soutien. E tou nou leker avek zot. Nou kapav donn ou sa garanti la. Nou leker avek zot, nou solidarite avek zot plennman. E nou pou swiv avek zot de pre ki pou deroule lor sa plan la. Mersi boukou, Jocelyne Minerve. Donk, nou rapel ou enn ansienn minis de la Sekirite Sosial e osi kofondatris, pardon, de FAZ, Fam Ape Zwenn. Vwala. Mersi ankor pou prezans lor nou plato e osi ki ou finn reponn a bann internot. Nou remersie bann internot ki'nn pran lapenn pou telefone, pou partisip a lemision e osi a nou de intervenan, donk, ki ti ena avan, Olivier Bancoult ek Misley Mandarin. Donk, mersi a tous e zot internot ki pe get nou lakaz, kot zot, mersi ankor enn fwa. Bonne soirée à vous tous. Mersi.